Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi. O mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matango fie o le aso lulu. Aso ono se te malua afe lua tolu, fao popo e le atua le soifua tulu i o le mamalu o so tato watunuu. Ia le atua fa tailo na alofa. Ngata le soifua tulu ia au le malo si wa mfai o na ua mai. I le aso ma le aso, fai o na faatino ai tiu te mawhaiva. E masani ai le mamalu o le atunuu fa aftai tele i le atua. E whaafeilo ai atua i susunga i au na tofia le atua, i so se fata tapuai, la ua fionga pātele Marcus Heiselman, le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta, la susunga le whaafea ngainga le Mount Samoa vi ingo le atua, sunga Reverend Esau Asora Viena le ana, ma le whaletua ia upulasi, sunga le toe ina le taitai o le ekalesia me tatisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i, Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae, sunga le toe ina le ekalesia la mo sato e fuata ina, Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina, sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria, pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua, pasta ia feta se kali ma le whaletua ia Susana, pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta, Reverend awatama te whae ono ma le whaletua ia Katenari, pasta sa ngale tula epa ma le whaletua ia Whai Upu, le tina malolo manu malo ia Julia Moli, pasta ainu umuli anga avi isa wainaya ma le whaletua ia Saipeti, pa iau a inga matama, le uso ngā pule mtu mua i tu au mala tawa inga ilitai, ma le va au fonoti, sua ma le vai whanua, fofoma ai tu langi sa olema, sa le au mua ma le lau niu na sa ilua, le a fio whaatu i tō o whale ula lau namtas, ma upu ia te ore motsa, ta alofa lava. Le maleifua mai o le a fionga i le au mamalo sa tātou malo, fionga i le tui a ana, tui ma le ali whano vale to a soa lau vi le lua, ma le masiofo. Me se le a fionga le taitai sili, taitai o le vaenga wha au whai e pui puia ia tau o tangata Samoa, lau sunga tui le epa au e lua whatia lofa lupe sodi ai, na yoti ai ono Dr. Sailele maliele ngoi, ia mai se fo io, whaletua, tupu mai e ole. Vaenga wha au whai e pui puia ia tau o tangata Samoa, fionga i profesa, Dr. Afualo luanga lau whale tau loa manu wutsa lele, le whaletua e mai se o tupu mai e ole tau tua Samoa, le maleifua mai o le whasalauta o le ainga, sa tun mafono le nei tai au mātango fie, le a fionga i le sao, ia le ota sua tele, fionga fo ia fui maono manuseni tu fele, ma le whaletua le sunga ia sua Biffen, a Vivian Biffen tu fele, ma lo le soifua manuia i le au sina si o tato watunuu, ina i tamama tina mahatutua, ma lo fo i le tapuai whaafitai tatalo, ia, ai me se fo i o le, ono sa i o le ti ngā o le soifua matua o lo fia ngai pia ma o tou, ia so uma, tu le e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu, good morning, se o manu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta, a lo fipo le patuu ma le whaletua ia Viena, vui Nikola uofo ma le whaletua ia Moli, le nai whau muina o le ana le tupfia ma le whaletua ia Moananu, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolasi Tika To'o, pia fo ia o lele matapula, se umalo fereti funga, so vale whaalava au tio inu ese Paula Banks, pia fo se Elina Aling Nahir, Elisabetta Marcelin, Maria Akiau, Sinalei Burton, pia fo ili tina ia tuala Maria Playclock, pepe si itia epa, ngā luafi sau foi e se tatamala, pia fo i maruloto matangi, maasili i fiti fulisia inu e tele, ili whaaso o tau, ma le whaletua ia matau, ngā whapula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana, lilo fotua manu ma le whaletua ia Baby Fritten, pia fo i le fionga ia le manu ma le whaletua ia whangu le alamisa, tamama tua ia tapua i le whau ma le tausi ia Pepa, good morning Pepa, Felice tautolo ma le whaletua, lau fili aro na whaingafa ma le whaletua, sunga ia to adima pope ma le nofua alo,
Papali i Paulo Ioane ma le tausia a kenese. Talainga ia mo i malo tani elu tito malua timu. Fale tango ai Farani Swan ma feao taito. Pupu i fatu e lia tau ili ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown ma le tausia a tina good morning. Pea fo i papali papali i tele moango tutia puna olo tango ma le falitua. Whana ea upo le vavawa i ma wha amalu good morning. Mati malanga o maa sa iuri ali ilango lango. Fati alofa povi pea fo i falitua ia se iuli fale ula fati alofa. Sai pele kome ma ano fale. Silia la e o kene ma le lovi Burgess. Mata utia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Ta alofa Eloisa. Ta wetia ta afuasua ma Rohini. RJS. Stevie Upati. Ross Tuile Tufunga. Lono matauama. Pauli ului ma le faletua ia ngafo se fulu. Maitovi Filemoni ma le faletua good morning. Solomona. Vita Smith. Pea fo itupa i o le vaililingi mau moa nanu. Ma le faletua ia Marina. Tangaloa ta se samataia ma le faletua. Falana ipupu pani pasa fa apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma le faletua ia Diane. Good morning tupa i fa salafa. Tapua i kuka tausi ma le ai ngali. E me se fo ile. Maftanga tina tu mama ti wasa fa atonu ni umata. Mau salafa manuia nganuengo neita e au mau. Atari na pati ole stawa heni au tanga avaia. Toa matayo ono sa itu whanatu. Eti maulalo praise silangi ayeng. Pia foi krite almatangi. Jacinta vi italiano to etu simati. Manuia nene yaso ya te otou. Otinala iti. Tunga ya peni mayane tamotunu. Petronia Salele, good morning. Veni ma Anita Siliva. Le wii ma peta salua e fina umoni. Fionga ya munipola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sauma good morning. Sunga ya kolisi leota ma le faletua. To sulusulu ngā tawa mati elivema fa aumu. Lucy Pautalo se walunga ma le faletua ya maliumai. Tau wafesili amitua na imalisi. Na mula ulu e Sarah Liu Fauma. Tiu manu malaya. Petro peritiso moe vā. Pea fo i fale ali o tūmua. Bili anau. Le vave ma Monica Pale Smith. Pea fo i whaavavau ma afu vai whaavā. Afu Malao Brown. Pea fo i vaia ma Janet Lansui. Whanaya tia savalinga ma le faletua. A mata fai a Vito Yosefo ma le faletua. Pea fo i moto sa ngane to e tuma Anastasia. Tupuola anau ma le faletua ia Pernice. Fanua fo maulalo, turo maulalo. Manuali ia sofa tau vau Rivo. Pitone tau vau Esekia. La uluna le vau te le wepi pea fo i. Le tausi ia sita. Ta titimoki siota. Pea foi la fionga ya tui fasina Perkin tau vau hido good morning. Pe wiva fai ngafa miskei. Enerico ma le faletua ya ana vau saa. Lofi posi amo ape ilua ma le tausi ya Rosita. Ma tafeo ramo ta Hilton. Pea foi laine le atatipi. Malia nive eti. Malia nive eti. Pea foi uliuli tavai ma le ainga. Fau moina po wesi tangi ilima matania good morning. Uli pia foi fetalenga ya ulungia vai luanga se upule. Tina matua ya Samoa pasui mulivai. Maya ta anoa male no fuahalo. Fetalenga ya niu male kaume valo ia pasui mulivai. Male tausi male aingali. Pia foi ya valai Felice Ioane male ainga. Litapua inga le ekaresia katoliko Samoa ruti hion. Lio voli tufunga male tausi ya natia. Liuliunga tare tō whai le taulangi Ropeti Stewart o le afoa, ma le tausi i alominga. Ono fia na auma mānai a ma le fionga i asu la daisi, tau manu pepe sopo tā whea mālii. Tonga tuki whapea fo i ma le faletua i a peka paka, tonga tuki good morning. Le whitalainga i a Sāmau le atinga ngai ono soli ta mālii ti mani Sāmau, le tausi ma le a ingalii. Ia vi ia le atua le neita e au mātango fie. Mai se fo ile mafuta mai le mamalo le atunuu i lunga upenga te whailangi.
le maua tō suafa o lo tō whawhelo ai. Mai ia vi ia le atua le nei tai au whamanuia fo i le atua. Whaftai fo i fia vea nei pokalame ma wata wha solo. Pea fo i le mātou apio fo linga ma lunga o le YouTube. Whaftai tele tusi whaalo ano mai le nei tai au. Nei tai au mātanga o fia wa tātou au lia ma le fia. I le alofa ma le anga le leo le atua. Lea ua mafuta mai viti, a fiti, saifolo i se iuli, ia tae au manuia ma lo lava le whaatasi mai, le mamalu se tātou nuu. Ia ap te talitonu ale a tātou woi se vi inga leo le atua, tātou wherosipi whaatasi ali nei tae au. Ia o le itu sa o atu tātou whasali launga i Samoa, le a fionga le taitai sidi manan pokalame.
sifunu ma le valu minute ua te ai nei le itu la e ono i sini au Sitalia. Le viinga o le atua sa tātou wheloa i nei tai au. Saunia le au whaipese a Katoliko mai ruti i hio. Ka wheloa i atu fo i mafuta mai o fiti sai foloi se iuli. Tai au manuia i lawa fionga tui whaasina to le foa. Pea tau sala ia ainu manuia po kalame o nei tai au. God bless, ta sile le ina tua pluat. Lango ina vang whai nei te RPP. Sofia sangata so i fua manuia. I tau wafionga manuia po kalame matango fia lo fatu. Mai au kilani, lango ina vang whai ma papastui. Tai au manuia la wafionga to le foa ainu o to vi ingo le atua. Mai a Venise tama Arieta tama pua whaita. Lango ina vang whai le HRPP. Papastui. Pea fo Elisabeta ina maling ne ngoi. Tai au manuia ya o taua fionga au ainu te pau whaasina. Mike, ia manuia po kalame nei tai au. God bless. Toru la ina tua pluat. Lango ina le fionga le tai sili. Ia e mese fo ile ainga whai. To le foa e Sarah. Tau ma le whau, good morning everyone. Manuia fo ilo waso. Tina matua ia se umalo fereti funga. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Lo fetele atu i lua fionga nei tai au. Manuia pea fo i tato. Manuia pea fo i fata lo fatu i le fionga i le tai sili le fionga ya Dr. tu i le epa tai lele. Ma lori so i fua a ia. Fa manuia le atua tato po kalami nei tai au. God bless e lo fatele atu. Tasili la ina tua blue heart. Lango ina le fionga le tai sili. Ma le vaenga whai. Melissa Tino, Kiora, la wafionga inu mai Wellington, manuia fo ilo waso. Whaafitai lango ina le vaenga whai. Ma le fionga le tai sili. Beta Arona oka se au le leiole. Tau salon maota whaapiel ta pau whaasina. To le afoa li nei tai au. Vi ia le ali i whaatalo whaatu fo i le fionga ia. Tu la epa ai ono na yoti au e lua ngalu malemana whatia lofa. Dr. sa ilele malia le ngaoi. Pea Michael to le afoa. Pea le ata noa al te sa. Ta alofa lava lua leina tu a Blue Heart. Lango ina le vaenga whai ma papastui. Sa sina le Britain so i fua manuia. Ma o tau vi inga wha manuia le atua God bless. Ia wha tai manuia fo i le aso. Sau ta fia tama matua. Ma futa mai foi. Au whai Elisabeta. Au whai Elifasa. Whaaso o tau loa tanielu so i fua manuia. Ia manuia fo i lo waso. Au whai Elifasa whaaso o tau loa tanielu. Whaaftaile. Ma futa mai fo i le nei tai au. Ma tango fie. Pea fo i le. Ma futa mai o whea ngai ma le alii. Vale lei muli anga sau sua foa. Lua leina tua Blue Heart. Lango ina tato HRPP ma papastui. To amata yo good morning ainu to le afoa. Manuia po kalame whaaftai tele. Sa movi ia le atua o tato toi maua. Leisi wha. Manuia ngā le atua i se aso. Isi aso fou o whaupopo i lu tato wola. Ma leifua mai. Si o tato a inga HRPP whanunga lei. Tainane fo isi o tato po kalame Mount Samoa. Vi ingo le tua lange mama. Si o tato tama. Pele ya papastui. Mai se loa le HRPP family. Manuia fina wino le ami o tonu nei tai au. Love you all my family. Blue Heart whaaftaile. Lango ina peo le tato po kalame vi ia le ali. Melissa Tino. Mafuta mai i Wellington. Nancy Paul, good morning, radio number 1. Fionga tole a forma tausala. Beautiful in ilinganoa in ufa pia mai. Ma lo le tau tu atunu nei tai au fo. Manuia po kalame ta sila ina tua. Blue Heart lango ina le fionga tai sili. Stevie Upati, good morning, Mount Samoa. Vi inga o le atua i lau fionga tole a foa. Pea tau salon mota inu. Pea le uso ia Mike. Whamanuia le atua tau po kalame. Have a blessed day. Tai tere manuia fo ile aso Stevie. Epa
ba ai moli o good morning i lua fionga to le fo ma in u bel po kala me ma malu nei tai a fo Blue Heart manu tele ina tiu tem favor o ne yaso Blue Heart alo fatele atu lua le ina tu a Blue Heart lango ina le fionga tai tai siri ma le vaenga fa pai timu au wa atita tai lo fa and good morning o tsa movi ingo le tu a family fionga beautiful tau sala fionga to le fo fa pe mai to le fo riel po kalame nei tai a fo manu fo ilo waso so lo fitu lo na fata lo fatu ma o to vi ingo le tu e lo sunga ni u pe fo ito le fo fa manu le tu mo po kalame nei yas ta lo fatu fo ia doctor tu le epa po tai tai sili fa per fo i atanoa fa manu lava po kalame nei yas fa tai ma futa mai lofi Ken Pama, good morning, Mautavi Ingole Atua. God bless. Blue Heart, langolangoina le taita sili mane baenga. Fa fai. Tiosa fa atonu ni umata, good morning. Beautiful and malau fionga tole foa. And God bless, tasi leina tua. Blue Heart. Asa pese fa talo fam fa feilo ayatu. Neitaya o matango fiele. Alo fole atua fa manuia le li. Lau fionga tole foa, sunga yao. Nuu le atali ia mai talo fatu fo i pa anga umal mo Samoa vi ingo le atua manuel po kalame God bless se lau pasene lango ino ni ba inga fa fai pui ya tau tangata mai se le fio ngal tai siri fa tai mai ti maloa good morning mo Samoa vi ingo le atua malo so i fu maduia ne ia so fo vi ia le atua fa tai le u liu manuel tato po kalame matangofia lofama mo le taitai sili papastuia mai se le lua vase e lua fionga tole a fuama le fionga ili tumaita i la leo le maota sa movi ingo le atua sunga ya inu se lau pasene lango ina o le Blue Heart mai se foi fangi ngia tanga vai stata watunu mai ama fai loa mai foi o lo mawalunga le alofa ma le anga le leo le atua mo le liu male ai ngali ia vi ia le atua. Se kau kukua i lan le mea i vawe ale o i lunga whai malanga i lunga ni. Ne mafuta mai foi a milangi swoka. Good morning and talofa i lua fionga in malau. Fionga tole a fua malo so i fua. Langi e mama manuia po kalame nei. Tai au, God bless. Lua laina tu a Blue Heart. Lango ina li vaenga whaia mei se papastui. Rita Scanlon Nenson. Manuia li por kalame e tole a fua, God bless. Manuia fo ilo waso. Angela Masoe, good morning Mount Samoa. Vi ingo le atua so i fua manuia i lua fionga tole a fua e mai. Manuia li por kalame nei tai au, God bless. Manuia fo ilo waso. Mo ke sita loto mau. Tai au manuia i lua fionga mamalu. Mau tai mai sele a fionga tai sili. Manuia li por kalame, God bless. Whaftai mafuta mai. Lango ina li maenga whafai. Ai mai se foi le fionga tai sili. Ia mafuta mai foi pentito ka peli maunga. Vita Smith. Morning, God bless. Ia whaftai vi ele li. Vitolina Petro Nila Taefu. Good morning, Mount Samovi, ingole atua. So if we Manuel ne tai au fo, Manuel po kalame, God bless. Tasi laina tua, Blue Heart lango inale. Fionga tai sili, fa pia fo il vai fa fai. Fa pia fo ena lango mai. Leo pepe pili yoane, fa tai ma futa mai. Nora Edmund tau au vea. Tau sanga ma tapua inga mo tatou pokalame de. Tau longo ino le ami o tonu alo faanga. Hei ta au pipi uta supporters. Tasi leina tu a Blue Heart. Lango ina le maenga faa au fai. Pui a ia tau tangat Samoa. Masele a fionga tai sili. Tima vili tai au manuia. Manuia le pokalame nei tai au matango fie. Lufan tap ia mafuta mai
tai au matamata atu nei fale alili God bless whaafitai tele lava tima vili mafuta mai fale alili manuia fo ilo waso Seng Fred and Coleti Janki tai au manuia to le foa man tau salan mota vi ingo le atua God bless pia fo isem whamuina le mafuta mai mana leina tu ai tolu le Blue Heart lango ina mai whai pupuia ia tau tangata Samoa maka mai o ke leo le la bifuara le se leo ke leo ko whakalofa ia e whaafitai tele le whaatalofa mai le mamalo statu watunu ma kesi whaitele morning family manuia le aso from Otara ia whaafitai mafuta mai statu watunu ile nei tai au sa lome whaingata leuta tai au manuia ila wafionga manuia po kalame lango malosi Blue Heart o the best whaafitai tele lava sa lome ia manuia fo ilo tai au ia ai mai se pese e momoli e tua ia lo faanga mo ilatou malava o lo mafatia pea inga se ngase o tino mai se tau mia pea i whalaefu ma le apulpurusia o tau whanga tau ia ina ianga le leile atua maua pea le malosi ia te o tau mafuta pea i te talo e le au noa i le atua ia mai se fo i ngona i tama tina o uso matuangane mai se fo i anai whanau o lo fata o tolia pea i ngase ngase o tino tono maota ngase tono o lawa ma maota fia lava a aio o e o lo o tausi ai ia le soifua matua whaamanuia le atua ia te o tou Samoa uma ia mai se fo i o nisi fo i o lo fia ngai ma ngase o tino ia au mawhanawhana o le atua ia te o tou fo i musika o nei a la ata se whaafia loto ia te o tou ave ese aini si tinga o le tino o lo fia ngai pea ia sa uma Mike ia mai se pese na mo e o lo mawhatia pea inga se ngase o tino. My God is pure, for I can
Toe su ma le whaminute o Natale o le itu. Toe se fulu ma le whaminute o Natale o le itu lai fitu I sini au se talia. Ma lo lava le mafuta mai ia Ramota. Le fionga ia Matafeo Ramota Hilton. Ia le fo mafuta mai nei tai au. Pea fo ida. Ke le lor ka pau fa singa ngai mana. Ia atonu ai lava o le mai fa fonga mai le mamano se tato watu nuu. I tato po kalame nei fo I tai au. Ia o lea ua maua mai le tatou telefoni mai le ata noa te sa. Ia o wale e se tatou pokalame ma le afionga le taitaisili I le nei tai au. Ia ona o ai sa tau mawhai le taitaisili fo I le aso nafi. Ia e te whaafsotai le afionga le ata noa. Ia ina ia sotai mai tatou pokalame. E o le ele awala tatou pokalame nei aso ia ona ole o ia ia nai malo fa aloalogia e fionga taitaisili le nei aso ia o loo tuatuagia ai la ia na malo fa aloalogia ia o lea la ua maua mai le tatou tala lea mai le ata noa te sa ia ua mana ia fo'i nei aso toi tatala atu ai fo'i le tofā ia ma le fa'autaga fo'i e ua finauina fo'i o le ame o tonu ia e pei ona iai nei vai tau no tato e whai as to tele o le au te te. Ia an whala velave na tasi lava tato le tio lea e. Ia le se mea o iai. E whai ni makasi ia. On li makasi al mea tato. Foi manifisoso ani mai e le fionga ia ti umani matua. Ia le ai lava se mea tato tau te wha boi moi. Ua whai mai fo I le fiong pa ia le atua. A whai whaasanga tau oi whaasanga tau mia oi whaasanga tau mai a tātou le a tātou te. Manu malo ia le anga lea e au le atua mai tātou. Ia talu ai lea ua mafuta mai le fionga I te pau whaasina. O lea la whatua o tau whanongolongo atu peo. O lea ua kauola mai lo mea whanongolongo. Ani mea le sa iai e pia whai o whanongo kua kele I ropo. Tau whaafonga mai lo leo pea. Ia au lea nganga whaaloalo e whaafeiloa I lau fionga ili. Tapa au whaasina to lea fōa. Lau mai. Fionga li tu ia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le itu malo. Le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Ia al whaurulunga le a inga malosi. Fo I lau whitalainga la ulu. Tau lau niu. Ia me se fo ili. Presidente le Kalesia. Katoliko sa moi. Ruti hiu to le fo. Ma lo le usu. Ia maro foso I fua ma langi ma I nei tu la matangofie ai nu mo fu tato maftanga ma le mamaru le tato atunu ua me se fo ia paanga masani le tato maoto sa movi ingo le atua le nganga fia ma le nganga whaftai le loto ia sidi na sapi le fia le te whawaaia te fuina le fau le atua le nei tae mo tato malava na fio le nganga pe ieso se mea tato te awai ia tau wailo na swafa le mawanga tu pito lava na Yesu o ni ngalo ia I tātou. So se temi lava tātou te talatala I fo'i ma tā ua le whina tātou ni whaola ia o nā fo'i ro awai whaatasi mai tātou nungo vinga la se uli manu e tanga I le ngatu. Malia lava. Vinga la te la temi tātou te talatala ia o ni ngalo ia te tātou. Le ala fule nai maana ia le tātou whina upea ma tātou malam I tu sa whi matulanga lo tātou tala noa ai. Ia le tala lea I nu maloso I fua malange ma. Ia, tātou tau whai whamalo I lea lofa. Ma le anga le leo lea tua le nei tai au fō, tala fō. A o whatalia I fō I ia. Le whatalia I fō I le wala au mai le ata noa te sa. To le fō. Ia o te fia tala noa fō I la se I te tala mai lau. Tō wha I le polkalame lea e whaasese ina I pia le whaafonga anga le manua le atunu. I to tonu o I New Zealand le pokalame a lea e tamano a lea wanu mera tasi nei mo le mea o le ngaoi.
whaavalea o tangata mole. Whaavalea o tangata. I o lea lava aki ngā lava ring whalpui pui ngoi a le mawhai al kau whaavalea ia. E le umalama le tau whaavalea o le mamalo o le atunu. Lea ua nofo le lei luma o le mamalo o le atunu uma. Whai ana wha matalanga o ana whon. O ana wha matalanga pepelo wha pea tole fo. E lei loa pe e se ale mea. Ua amatuai ia tala paunga ma. Whare pui ai ia le vaenga le totoru. Ai o laile whewa i sa moatanga tai tau ona whale pui. Tuila epa ma. Tuila epa lea sa ia whaatonuina. Ia le si tamali i fo i lea o tia lea sa avea mafono. Mafofonga le fono. Sa ia whaatonu tuila epa ia le. Ia si tamali ina awane i whaia se tautonga. Toi whaatonu fo ia tuila epa ia le lo ia sili lea wa whaamano loa tu nei. Ia i tole fo o le mea lea wa le van tuli e le vaenga whai lea le whai ngā malo le tula i mai nei. O le fia maua mai o se whamatalanga e whaapea mai ai ia le whetalainga ia le o le tamali i fo i lea sa avea mafonga le fono ia tia. E whaapea mai o tuila epa na ia whaatonuina. A lea wa umana whaile whamatalanga tuila epa ta tole a fo. O la lava e o lava la tau i lungo le whaavai. Whaasau ai ia whai ngā pālota a Samoa tole fo. Ia o lea la e watu le ava noa lea. Langa le kuai mai ia le ata noa te sa. A le leifo le ata noa te sa. Le leo na fina ngano. Se tatala mai ai lalo fina ngano. I le tau whaavalea le e whaipea. Tau whaavalea le e whaipea. Ia alawa. Sola le tamaitai. Le a fionga i le tamaitai pale mia. A ele sai whai la whamasinonga ma le lo ia sili le ana. Na ia whaamalo ina i lana pau. Le a fo iwa. Tau mawhai fo ina ia lo te ai tua le awane i o le whamasinonga le le mata upu ma le lo ia sidi. A le nei lava e whai kau whavalea le ka mahaloa to le fo. Ai o au to le fo te le malama i tangata i e fia whaalongolongo matali tonu i ai. Po le mea pe na whaalongolongo a wale to tali tonu i ai nisi. Po le mea a tatau le tali to le fo i mea nei. O le a whai ei pea. Fai ai pea, tau whaavalea le malo le atunu. Matua ina se ai lava, le a fionga le taitai sili nei mau mea umato le a foa. Mo i lea i nuupe o na e sau no foi tu sa mamita upu lea. Le te tau whai so tai mamu atu le fionga le atatano te sa. Ma ne wai te le folsi le fio atatano te sa. E le mita upu lea i nu. Ma ne foi te tala mai ai le tō wha atatano te sa. Tato a fina lea. A tata noa la ia ma wharo lava i nu, whamulmori. Mana ia, o le whaatalitali ai. Le ia fo i le. Tala mai fo i fina ngalo na ata noa. Ia me se fo i le mamano se tata watunu. Tala fo i lo fina ngalo pe e te fia. Whalongolongo i pepelo ia e whai mai a. A le tamano pepelo lea. Wasila fia o mai. Le lalo langi a toa mo koe o ngai pepe vo ie ele i mawhaina tau tala. Ia ele mawhai o na ngangana mai. Ai mo koe o maa ia e koe kikianga nganga mai fo i maa. E lau mai le pepelo malele a mi o tonu o nei mea. Se ngau kore a fōko kai o uofo i nei tangata. Se ngau ka ngaka e. Ele ai se atua i lona mawhau na te sanga whaia pēa lea mea. O le kau whaabalea. Pepelo le mamano le atunu. O ke ofo. Matoia uofo ai le fefe. Le fefe o ia le atua inga whaasala lau le sila whanga ati. A le atua i upu ia sanga tautala i pia. Sanga taua le patele na. Whailea mea o le vevesi mai whapea. O le vaenga le atua le fua. I nei lava mea. A la lava so i fua mano lo ina le fionga taitai siri. E le ai lava mase mea o tupu ai.
Le ai se ave se whare pui pui. Ia aringa ia kau mawhai ngai kanga whare pui pui. E kau abaku le mamai le isa masala le whare pui pui. Tō le fo. Ia, le wa vidi a le atatanua te sa. A le tūlanga le peo na isau no ai ai nu. Ia peo le tūlanga na lewa tatou te ai se malo ngā samini na te lo teni. Talu ai o na lea lava e a mai pea, ma mai pea. Ioi. Ia e te tau whai e tatou mataala. Pea tūlanga na le nasau no i fole fionga te te sili. Tatou te le tali et pe tatou te le tu whaamama tūlanga ia. Ia e whapena lava na whau au lava ia tūlanga nei whai nei tangata. Lea lavu tātou loa nei o lea ua mai mālosi nei le liti o lea o le tānoa awa. E mei se lava le sunga ia savea lea le tau tātou pokalame o le tangata ngaoi. Ia e le whapea ni tala whatu na tala. Tau atu ia savea ia tala na o le tangata ngaoi. Whasara lau. A ia o se tangata whamaongia longa ngaoi. Mera nā whina le tāua le tātou pokalame nei. O tangata umma e whanongolongo le tangata ngoi. Ia ia lato whaia e tangata ngoi. Ia e whia tangata ngāoi. E whanongolongo i tangata ngāoi. Rongo winga o le whamatalanga. E tele o teimi. Le tātou te whina wina ia malamalama le tunu. A whaila tangata e mai whapea e atu whanongolongo le pokalame le whapea ia lea e sao mea i e whai mai le pokalame lea. Nā toi mawhawhaula ia lea o tangata le ngoi. E whawhawhia lava ona e talitonu ni pokalame tangata ngāoi. O le tangata ngāoi, ia e wowo o tangata ngāoi ma tangata le ngāoi. I wana ngāoi, o le tangata ngāoi, sisi whaupungu o le tangata pepelo. O le tangata pepelo, wo ma tangata pepelo. I wana pepelo tuai. O le tele ala le whanongolongo o tangata i tangata pepelo. Na te ia lewa talitonu wai. Le ala whalina e tā ua e tele ma whātawa ina le tātou maftanga. Tātou te tatanua i tangata whapenei. A maua se whamtalanga, in tātou maila i ere toi tatanua. Ia make sure, ia awana i sao i pepelo nei. Le ala ua uma tūlanga. E mata maila so whamtalanga nai tamaitai o whina le palemia le tātou tunu. O tamaitai palemia o fia me. O ia sai to tono le vanga whawhai o le HRPP. Whatasi foi ma le sunga ia lauli. Ia ma Wayne Fong tu lau le so matai a Wayne. O la tau ia, sai to tonu o le vanga whawhai le HRPP. Ia tātou whalongolongo whulai a lea inu. I mafu anga ese, nao ese tangata nei ma le HRPP. O mea la ia, le tātou te loa, mea ia tau tangata e le alolofa. Yoe, wa umana whama, le batu mamua la whamtalanga lenga, le wo oro whamtalanga le tamaitai pale mea ia fia me. O fia me, o ia sawa aia whanua tātou atunu sa ministari i momeo whanua. Sa tele le tua inga o whina leo o tule epa, ia le male HRPP i mei o sa la si o whanua o meo company tuma oti o ha umana mau ngasu. Sa tele na tua i ai le mamaru le tunu airi, whaia whinga pālota. A leisa iai fia me i. Ina ua a mai mānosi e tangata ne le SSHG, mea ma tangata mai ia whanua. Leisa e tautanunga o tasina mea sa whaaleanga ai le HRPP e tangata nei o tātou whanua a whina whaale a le tunu. Ia matu la whono mene o whanua. O le lano langi le tātou te iai, ma whainga mālo le tātou iai, e a ngai numa. E o luma i le o i tua. E le ai se mālo nei lau langi fiaru i tua. E te le amaia le tausanga whina le e koe amai kako i kua. O kako e tātou i o i luma. Mea nai mana o mia e mumo taitai. E loa taitai le tātou hatu nuu. Le a ngai luma. Mea nai mana o mia e mumo whamasino. E whamasino ina ia mea nei ia ameo tonu. Ia le leida ngai o luma o le tātou hatu nuu. Me pina na mi ai mo mo tai tai tono soifua maloloina ia le leide soifua maloloina le tunu me pina mo mi ai mo tai tai o onga ya onga le tunu ia mfaina nga i luma yo foi le tu fadanga o me umani e mo mi e tato tai tai e le na se tasi se tai tai ona le lei ato ile me e tofu lava tono le tunu ia tai tai e te tau ona le lei. A whainan tu nanga le wo o mai i le matamaitai palemia ia fie me, o ia sai te tonu le HRPP, o le alavu wa whai e tangata whasara lau,
tangata whaasalalau i le tara no mai inu. Lea wala to a bea se wha mai sili na leanga o le tala pepelo. Wala to wha lea ngā ma fo whaure luma nai o Samoa. Wala to a mea se mea whina le se tau mawhai le lei mo le atunu mo le ngai luma. Ia, tala wataitai. Ia ma wha leanga ia tātou. Ai mese la tātou pokalame. Tātou pokalame ni le maoto Samoa vi ingo le tu. Wa wha leanga tangata nei. Ono lea, o le nau lava. O le nau lava. E whātau nuu na o lātou lava. Whātau nuu mea lātou te mana o mia le paua. Whai ia mea umai mana na o ai. Ai whawhia tātou atunu. Whawhia tangata lautele. Whawhia tangata uma. Me la nā le mafuai na tāua le whasiri leo mea inu. Tātou mafau whaatasi ai. Ia lawa mai le wanoa e te tala atu fo se vai ngā tore fua. Ia lawa amatan whamatala atu i tūlanga le menei. Toi fo i tua le tupel tsunami. Tātou toi fo i tua le tupel tsunami. Tātou toi fo i tua i tupel misela. O le vaenga o mai sai ai i mea nei. Fia me, la uli, la tōna, sai ai tono mea nei. O le wa amata na mai mea ka o le porokiki le anga. O le porokiki na e le manu i Samoa. Le la wa mura le teimi nei. O ai e te tauna tali me ne pia whapea e lofa le atunu. O ai e te tauna tali. O la tō whaonganga mea nei. E mawhai eio na la tō tua ia i atu le epa. Ia ona mawhai rore ona mai tōnu e whai le mea le mana o ai. Ioi. Ai a tātou tilo le anga i luma le tātou atunu o Samoa. Sa ta i tai le tātou atunu. Le lalo le teita inga le fionga le teita sile atu le epa. Manu malu le whainga Rang whai le HRPP. Sa taulamu ai Samoa i le vaha matu motu. Sa whapena na mawalunga le arua Samoa i matu motu umo le Pasifika. Ono lea o le lei o le teita inga. Le lei o le whainga maro e manino. E lei ia se mea whapea atotoa. E le whapea i se mea atotoa. E te tauana ia i se mea sasi. Au nā sasi, e alu lawa i lungo le tula whono. Iai fui awale avi iai. Ia whapena na e se lea tangata, mai lea tangata. E lea i se whainga maro whapea atoa ma atotoa. Nea, e iai fui ana lape. Ai peitai ane, o le mele wa tupu ni tātua atunu. O fia me, ia tō mana malei tātua tamai taipale mia. O ia, sa awai tōna rang whawhai o le HRPP. Whapena fure sunga ia laudi. Wala tō amaia ni mea whina le whaato si nei tangata. O mātou le mako ke loa mea ia. Le sa mātou tonu i. Le mātou te maranama o me mene. Wa mai mea nā e tamawhai. E li liu mai ere manato tangata. E le manu ia le atunu u se tō wha. A whina le fia mea tō atasi na o na ia. E le ai. E manu ia i tō wha o malawe te tono le tātou pale mene. I sui te taso i tū malo. E le manu ia foi se manatu tō atasi la audi. Le ai. E mana mia atoa le tō wha tala. Le lau tātou wawa ai nei o fio mai le sunga ia. Tu le epa po le teitai sili foi le tū ahangai. Pai ai le te leo o le alofa o finalo le fionga le teitai sili i le tātou atunu watoa. E tinana i le tuangai. Ai mai a pau tuanga. Mai manatu. Wa o mea manu i e tātou atunu. Toi foi atu lai tu alwa fisilia inu. O fia mea la maritu langa le wei nei. O ia e te tau o na sau e whaasa o mea nei. Tangata umai ni e whi whaasa launga le ngoi leo sa vea. Sa tau na sau e whaasa o. A uatu te whapena. O au sa i do tonu le HRPP. O le manino le lei mea ia na whai. A uatu te whaiani me whapena nanga i leanga i tātou atunu. I le se atunu una o tō mahau. O le atunu tātou ma uso ma tū whaafine le tātou atunu atoa. E te taun tātou ngā lue whaatasi. Tu ule mea nā. Ioi, la me o le tau tala e fia me i tu tsunami. Ai sa me le, la me fefe e sau tau tala. La me fefe ai. La na lai loa, la na sa o le whaatu na nganga le HRPP. Hai, whai kau whawari ai. Ioi, la whai e lango na ia le tarsa sema me pepelo nei. Ina o mal tātou whai ngā pālota o tu lai marivanga le whaas. I lalo le pule anga le whamsinonga. Te tātou tala mo muai foi. Sa mai nei la whamsinonga tonu. La tala fia me, o la lava e mau, o la lava e mau tū, o la lava e ea ma se meo whare tonu o tātou whanua. La sanuanga le minstale o whina leo tōtu suru. La lava e okei tātou whanua e rese meo whare tonu. A le anga i luma le tau whai tōtu suru. E toi whai nisi mea siri atu. Peni me sili atu, mul manuia le tunu.
Le ala le mele fai nei. Tato tamai tai pale mia. Matua le ai ama sona leo e ta aisia. Langa foi la vea ia na pule na fai. La wana ngai lo le lei e fa fena la te tau fa sa o le mele a rana no le tamai tai pale mia. Le mele na fa te inga ai le fionga le plesteni. Le tato fa long le wa tamu fai la to lo ia e sero tu le mta puna e tau fai tu se a wala fina le. O le pui o le a. O le pui ala vorta mai tai pale mia wa te le la faina te mai tai pale mia ia male a faina ma la to pati ma la to lava o le a o tau fiu finga la vonita mai anga sala le fai dei o le pepelo le me wa ene ta hafi ma ta hafi po kala me e fai le me wa ene na fai ma to le ma to sa mo vi ingole tu sa nei anga fi ta to mai nei ya vaenga ia, wa lewa na rato whaia ni le hanga le atunu. E whita mai nei an mauto sa moavi ingo le tua. E le iei se mawhawhawina, e ma whai ono tātou ngāru due. E wha malamu taupu nei. Le wa tātou ngā lue whatas, e le ngata na mauto sa moavi ingo le tua. Tātou malawa e oi lungo o te le uso ma tu whawhine aro rofa ia sa moa. E mai luma i, e kaunta tu ai ia mea pepelo le whai e sunga e sa vea. Le la wa fai le tūlanga lea, wala, wa e moifu, wa o mana politiki, a wa olo le tūlanga whina le, wa palapala, e maa sani a tangata ngā oi, ma tangata fai kumwhiki, e a wala fai kumwhiki. Le la wa maile lato ngā oi, tu o mailo lunga i politiki le tunu, le wa atili, ma lepe ia le tato whina, unga le fai, ana lea, le la wa o ma le tato le tsunami, wa lewa na umar tsunami, la le mele fai nei fa pe e mai tangata fina le mai fafo e mai su le wa alu tato miliona tala i tala tupe e mai su wa ye la se resort o mo mai fa mo bole wa se me wa ta mai ai e fia fre umi fe ni me fa pende la le umi tato vo so le di matau sanga se yo over le matau sanga me toi titi lava wa fa fia na fai tangata le ma o le le tunu le fai fo le sunga e lauri o le tunu o le abatu to miliona o le a o ana langa me le sa moa tato tam fai tato malam le titi i mea pepelo ma mea ngaoi e fe tangata nei o le nganga o tangata nei fata unuina o lato manao lato tuina naunga me manao e lato ma lato wainga me na mo ai fa fele tunu o na lango e leo tangata le benefiti o ai le benefiti o lato ma lato wainga o lato ma lato wo o na fa pe mo le sa fai fo le HRPP ele se me to talo noi tato lenga tato wo luma a o tondanga ta fea le tunu to te aro lofa malo sa bo anga i luma le tato tam fai disi vai te misa tato finau fai se fale lenga ai o mo ria to le epa ia to fai atu foi le fautuanga tato wan moto sa mo vi ingo le tua la to fia ngai mo le tua la to fia ngai mo pokala mele la sa fai fo tato laung a vatu yai ina o to e chauru tali me famsinonga e to e foi tu le epa malare pule i to tono le palemene to e tafia mai lole tato finau e to e fai foi tu langa masani pele tato pokalam a le vai tu foi ele ai le la la vai tu o le tau tafa mai ata le fionga le fonga fetalai te mi mua le wa mataina mai tau foi le tunu le wa mata a tonu nga lue le nganga le tuai le sunga ya maspa le sunga ya padi a tono lo wanga lue le nganga le tua e tau mai e ton al dato te mai tai pale mia ola na te malama o ia sai te tono le HRPP ele ia le fonga fetalai tong le HRPP sai le tau tua a dato te mai tai pale mia sai te tono i o ile sa wele fale nganga ai le ma se moni ala nofo le lei e se amena na nofo le nga o ia le te tonu le tunu o ia e te tau o lona upu e te tau na ave le li fasalau le savia ia mai la tali patai wa o ma le famisnonga e soli fa vai soli tu la fono mele na la to fai wa o ma famisnonga la mele o fai nei e fina le sunga ia savia lo fai mai ia fa fea ona fa pui ia kin fai popo na yuso i fa fea na o fa pui ala no futangata nei o le ia tau fia le ia me ia le ni abi famsinonga tau fia le me le a fina wane i awane fata tu ma me fa pena uma fa popo watu la na fai e fina le tangata le ala fesiri la wa uma famsinonga al menga ka le contempt of court le wa fai ni sunga ya sabea
Mele no fai ne sunga sa vea po tu lau aso fa sa vea le lile o Harrington. Nga oi, o le makua nga oi ia, e le mai mawar TV ta to e tu tu, alu e kuko le fina le lunga, tu se le ngor te malo lea, e sa welo na hata, lena te wha amasiasiation na ainga, o na tua a, lo na ainga atoa, o le matanga ia, mele no fai atu disi aso, se mama ia, wa se longa te maafta e poto, te minei. Le fai mai ia, il mato o tustusi ia fa mai ia tau wao sioka. Ai nu e whamea te tele na e siampiki ai ia sa vea. Mua loto leanga, lua tau wha leanga, tolu pepelo, wha ngaoi, lima wa leto e ila ni matanga. Ia ok, la teikla le lima, ka kia laisi mena no malam le tunu. O leto e ila na le uso le matanga, e siame o leto e ila le matanga. O le sisi mea, e tasi ale mea te tau na whai, whatu ese le tunu. Whatu ese le tunu le te leo le a whaina le tunu. Io na tala ia whai, o ia le tala ia. Atu sisi tu, o ia le tala ia tala se se. O lo whapenani le peti e le mea tono le tunu tam whaianga i luma. A wani anta tau whatamala le mea lea. Io a uru ta whenga e se le futia wa singangu. Tau walea o mata tau. Io o ni ngā ruenga tato te whaia e kau wale o mali whainga leo so lea o langa whasalau. Le whai lea leo so lea ia whawhitai. O la tau nei, ma la tau mei e whai nei le tunu. E le lei mo le tunu. E le lei. Ne na le lea wa tamu whai la tau. E whapea o tole e fōa lea whai. A me whai nane no whai atu e lau tala mua lava. E te le lava noa a veto le fōa le whamsinunga. E te le. Ma le tūnanga lava lau tau tonunga. A vaia e le nganga le na mai le tua tātou whaala tu lunga le mauto sa muawi inga e watu e le a. Wai, a whai o te malolo nei, tu nou a le whaafunga le tunu. A whai pene o whatu e niu te roto, sinin tātia. Sinin tātia. O le mkwa le alofa na mea. Aisea, oi, a ka ki le mea le amio tono le tua. Taung whamamlama. Mea vile na le sa abatu e le tātou whaitiunga i tō te le mo meo whina le o auna le tua, le tau auna le tua. A le tātou te wawai atu le o pungi mea ngasala. E leo se fia atu o sesi, po se fia mamā o sesi. Le ai, e tofu a tātou ma tātou a ingo wa whaifi au. Tofu a tātou, au i e te loa hai, o tasi lea wala wa mai le tua, e so i nei tangata. E so i nei oe. A vaia oe o loto finga o le whaifi au. Whaironga ruenga le whaifi au. Ai whanonga tu e le sao le mea lea, tala noa le sao. Ai whalawa lawe whai la, ua matuata le tonu a isi whaifi au pe pelo a tangata nei, nanga winga, ua whaia ina. E lea se fia atua o sesi, alu e su e. Whaia, a whapea whaina le te le mauina tali, lo ngai whale tonu lo mawhauwhau, tali ta tau ana e a vea le tofinga pia whale tonu lo mawhauwhau. Wa lewa na lui e tu le epa, sesi e ratu e ave tu le epa, le fionga te sini, ave le whamsinonga, ave. Lana me lewa tupu, na lui e fia me, lui fia me tonu le harmony agreement na whai. Lana tali sa moe noa mai. E le eise sala. Ioi, whamaonia na tau tala tu le epa i upu ia, e soli whaabai, soli tu la fono. Le waanga na mo tangata e whia mo me le amio tonu nunga whamsinonga. E le se se tala tu le epa na whai. O le sanuanga tu le epa e soli whaavai so tu la fono, me iane na whai mai e le whamsino sili, o ia to atasi, lo winga le whamsino sili, wa koe ke e le whamsino sili, i lana whai unga pe atu o le mea sao. Lewa sau whai mai e soli whaavai, soli tu la fono, e toi sau, whaanga pelanga winga, wa koe ke e lava neia, i lana whai unga pe atata wo, i le whaamana malamaina o le contempt of court. Nea lawa tato vai e nei, Lala le mea wale eise sala tu le epa, nā mata mea whamasino sili, e ona le whai unga, i oe e soli whaavai, soli tu la whono, ai whaanga pēr, e alawa ke e le whamasino sili, i le whai unga, o le whai unga na whai mai lunga, whamasinonga mau o lunga, lawa sau ia, i ai toe whaanga alo, lunga winga, e sao, ko ese se, le alawa tātou woa i whapena, lala le mea watoina, mosi unga whamasinonga fia mei, e mafua mai ai lunga le anga sala a mata mai ale i lalo le wharie. Nā me wako inga whai se whai unga i tangata ia le whai e whaasala unga sena. E mafua mai la wale mele se wha o ngā loa. Le ana wale loa nei pe, wale loa e sa tiu pulan me whai. Wale loa e sa tiu po i whaasao. Ioe,
ana na whaasao lava sa tiu, e soli whaavai, soli tūra whonu. Ai whaonga pena mi ngō koe countep lava ngaia. Lewa toi ke e a ia sa tiu, i lei unga o whamasinonga. Ioi, na saule unga whamasinonga, kusa le lei whai unga mua, ma whai unga longa lua. O le whai unga sao ngā, le siu le ngā whai mai whaonga loa. Le ngā whaasao o whamasinonga finale le pārangi le sau, whaasao i nā sa tiu. Le nana leo ma le temine o se lumana ia sa tiu e o mai le o tinu no long karia whamasino sili. E o mai le vesea le mana ia sa tiu. Aisea, le na whaasao mai le whamasinonga a pili sa le pārangi whai. Na lo tilo lava le tu tamatau, te tilo vaanga le nofo ma le tuanga vale, te tilo le whaavai, whai lo whai unga, umma. Lana mena whai sa tiu, sa wa kilo i, koe kilo i, sa lo whai langa whai unga, ngā, so di whaavai so kula whongo, ai ngofo e roia ma koe whaapopo e loa lea, whao ngā, whaali e loa longa mana malama, ai ku uri whaavai o Samoa. Le se sela na, le tamu whai tātou e whamatala, pe whawhena wha umma, wa whia alu ruma tātou atunu. O tātou, e ngau ia manuia tātou atunu. O tangata nei, e le ngau e manuia le atunu, e ngau ia manuia ngau lātou. Penge whikia ngau lātou, o fisa whaasalau. Aisea, maua mai ana o lātou. Ai whawhia i le anga i ruma o nisi tangata i. Mena na Samoa, awani o tātou whewhewe. Pea no whai atu, o te le whewhe a sese o la wari ia. Tangata uma i le tau mai le aia ma se whewhe o tō le fua. Tasia tangata whewhe i tō le fua. Na le ami o tono le tua le whaafonga mai. Le whapea mai, awata ua le suafo le tua aoe kau. E iso ami o kongu la ka oi. Tasia tangata e kaunga le kua le ami o kongu le kua le lofa. Mena le o tau i whamei, awata tau ua le kau. Le ai, whaia lau le ese le mele whātua tua, le pepelo i le tua. E leo pepelo to le fō le tua. Mena le whamei o tau, awata tau, o whaia lau le au ka ua le mele whakua le tua sa mōtasi, e pepelo. Ioi, o tala na o tau uma le whamei tea, o e whaia lau li. O tala to le fwai, tau lea tua na mi o tonu lea, lewa pepelo e sa tiu, manu whai ingo pepelo na whai le tunu. Lewa wha maunia mai, lana me lea batu e tole fwai, a batu tole fwai wha masino e pina le oio, e kari e wha mai, o e sau ia tole fwai e whamatala mai, se seo to mei e whai eko o moria. Anan wha atino wha masinonga le whiunga i te sile tule epa. E le lava e le na wha masinonga e tato te malama mretupu. Mai le unga wha masinonga, e lea i se sala tule epa. O na ui me lor whamisnonga i whaupunga whina, eisa, e kau kawa ene mea lea. Pau wale me tuli, e le se sala. O a nisi whaupunga i sautua, pasia me kuri, e le se sala. A le se sala, tutusa me mene wha mei pilato i a Yesu. Ioe, o te le loa pola me sala i tangata nei. O le upuna i tau no mai whamisnonga te mina, vai le leo pālangi whai mei whaupunga i ku tau na masi asi o tato tunu i lato mena whai. Ai mese tato tamai tai pale mia i a fia me. Nana ne lafi e fia me, la me le fia me. Tato va ina tato va ai o mai. Ne le fa le mi tonu al Amerika Samoa, a fa fetato. Fa fetato par mi ale nga le fa mai o Samoa ato, wa ato la Samoa me le no fa o tutuila. Wa ato Samoa. O fengi me vai me ato Samoa, ele ai. Wa kili mai anga vai pe Samoa. Yo, nanga we tanga to wa fa ina na la to ai. Wa kili anga veke. Si. Para dave que como se nota esse bifa me tala tofa o mera tu le ai lu e tu danga lena e tau fa mana mai e le ngata le fa mana mata tu maftanga e tatu lo to mata to fina ai fa mana mata ngata e o lango mera le tatu vai fai au mai le fa meta ngata au te finale e te tau tala fai o te le tau tala fai o te le tau tala fai ai lo ai ata tau e whamara ma so ia ko ke pepe loa le tunu. No minga la, e le lau whasalau sa vele pe loa, e o ai tangata whapena. E to te fiu to te o whamara ia to le fua, le wha me to whaupunga whame o le vātapu ia le tato tanu ai, le hana whakapu ia. A le wha me tuspa ia. A e whai le nganga pa ia, o le au ngami uma. A e whai le tangata, e tangata tūru wā o le tū lea. Le ala tōtui, e le o whai sesi. O le wha matala atu ia fia me. Le wha matala atu ia fia me. O ia to atasi, e manui ai Samoa, pe ata tala lano tō wha ami o tonu. Ioe, ata tala le tō wha alofa. I rata whotara noa wha le aor tato malo, ata tala le tō wha le aor malo, e manui ai tato atunu. O le ato wha le ene, e o tatala.
La ia ma se mea na le nofo lava. Tato whamasino sili. O lai whapele. Ia, o tato whamasino sili le temi nei. Mo le loa e whamasino sili. E te tau na tato wa lofo le whamasino sili. Whasau sao mea nei. Whasau sao mea nei. Tato te le maua. Le la tato whateltari. Tato whateltari. Mo umma me na whai. Tasi ata la le whionga te sili. Ai ai asi tata mai mea la vai loa se si sau. Sa vea, nā me kau kala e kere anu e ave o maunga i o. Nā me ki kau kala e kere ave o maunga i o. A rei whaafonga mai te mai tai pare mia, ma lato umane i o le tau tala atu Samoa. Ia to le fua i le atu nui mende. Nā me le me se ora mai te mai tai pare mia, ma le whainga manu. E vato i to le fua si tau tala i numo lato, pe whapeo tu langana. Ioi, o le te tau tala ia Samoa ato, so se mea mo me whasanunga, o le tau tala ni mamanu le tunu, o tupu mai o le tunu. Nā rata whaatana. Le fa mai ke sauro loka ia finda lo le ai o ke le alu ni ka inga o ke le alu ni mafofonga o sesi e le pa Samoa awale e se ina o tangata ia o le alu de winga na upu wa umma na fautua ina to le foa I tangata umma moto Samoa vi ingo le tua to le foa o le me te sauno ai o matona lena fanong le to le foa e le alu ni ta inga le te me va to loka na wo vale tangata pe alo ko to vai vingo tangata fa maulunga o tangata e fa pena e fa maulunga o te le te o wadu fa maulunga ai fa pe ai se to fa pe le to te likaka ye o fa tu al pale mio fa tu tato malo e me va a to na va tu to le foi ma fa fita uri te ana ngala ko mbusa ba ko gol fo ko ke mama wa ole mena fa ri le me to no le tu pe to va tu to le foi tu no ma fa msilonga tau atu I le atu nui luma tono fina le melo fai ia fa utanga tanga Samoa muni nuu tau atu le mele la la tati ata nge foi alo ka ko le fola loka la me tono le tua a kongo le e fito te nau loka to le fo le auto te pole le loka lunga o loka lunga ta to te I umo ye tele tangata to e sala molas mine wo o maleva la le tua la na te lo so fa vai so tu la fon o to tele tangata to tangi to e fo I le tua to ala o mela so la tu to e fo I le tua oi a te misa fe lai tu langa na nu tali to ele sunga le sa vea ia na wata watu ia le femen mako singa ia ala sa loka sa vea ia mtadia loka na New Zealand le tata le ta pu le mata pu le tata no ma no melissa le tata no e tono tato tu no e le ia se Samoa e fefe li se Samoa o Samoa lava e iai lava no na toto I te tonu o le atu no o tato tasi tato a aina le na le fetu nei me le fa me ni te fa fefe se fa mo le mole to lo mal me no foi to le fo to lo uma me na iai mai nga sa le tangata leo aru tangi ala yele aisia Australia e fia te le Australia ai se tangata a mio va pena pe sonian ta fa fefe le tele tangata ta fa fefe e ta o te le ta atu lo mele fai ati o to te le manam la mai lo mele fai aisia no te manam la tu la fon o to ye fai mene ya e ai ale temi ko ke I ke me ku ia ko fe ko ole leo le fai mai sa mo fa mai ia le watu o te to moria moria la ale na vatu foi tono tato I tonu Samoa ina wa su atu ia atanoa finali o Samoa va ai le regulator le fa pe mai o me ia ne o moto Samoa ale na sa mai le viso ele ai ba se faina o mea o pokalambe o le moto Samoa Melania, nena to te whanau longa mei, e ta alo le tole fua, la ngai popole tole fua, mai fai tete tole fua, wa uma o na mai le whamonyanga a ta maa, ma tina ma tual pokalame, tole fua, te me te tautalai o mātona, e le tautala la tole fua ni me whaia inga, tautala la mi o tono, o sea, ngō ke popole, o tangata I e tu e tole fua e whamatala, ia, o kupole a kumu. Melana to te fiu to te fai mai o te tali atu lava ia pe o le pasoa na malo fa tai na o fiu ngal tapa fa sina I mol mta upu te tono ia la tata wo se pese liu mai ia toi matu fo ile sim au fa siri fa mol mol e me se ka so ka ia que te po fe mo e ka ka o si
Palota mo le usa Dr. Takena Seri, mo le tuma lo le vaa o whonoti. O le tama whanau o le atu whangeloa. Sa o tauina i le kolisio Samoa, a o ngā whafo mai fiti, Universite o Papua New Guinea, Universite o Koiniselani Ausitalia, ma le Yale University i Amerika. O le polofesa lango lango, le soifua maloloina lautele. O le alifo mai, sanga lua i le fale mai tele i mutotua, whaapea le fale mai tele o Waikato i New Zealand, ma whanga alu i Amerika Samoa. Sa avea foi ma fo mai ko ne sale whaapitoa o le soifua maloloina lautele o le matanga aluenga. Sa whaatonu sili ao o le matanga aluenga o le soifua maloloina, mai le tausanga e lua afe se furuwha, se o le lua afe lua se fururua. O silia i le tolu se fulu tausanga o tautuai mo le soifua maloloina o Samoa. O lo fo mai nei i lana au nanga wha le soifua maloloina tu maoti matawhele, le Private Medical Clinic. O le kone sali wha apitoa o le Nursery and Associates Public Health Consultants, e tautua i ainga nuu male e kalesia.
o se tia kono le kalisia e whakasā i maasina i whangaloa. Sa o su fono i le forotele a mālua mai le tausanga e lua fe se furutasi i le lua fe se furuwha. O lo avea nei ma whailau tusi o le e whakasā maasina whangaloa mai le tausanga e lua fe se furutasi se iau o mai le teminei. O mata upu e fia whaataua ina, ia si itia o aonga matutusa vanoa mo tangata uma. Ia si itia le soifua malolo ina lau tele o tangata uma o le tu malo. Atina ino to mai manga waa mo tupulanga talavou, i matata ese matalonga. Ia malama lama masau ni uni a wala talafea ngai, e talia tuai suinga o le tau. Ia wala ta fenga matalingalu. Ia mautu le tamau ainga o ainga te tasi, whaapea le soifua whanenganga. Tautua mo e kālesia, tautua mo le tu malo ma le atunuu, e tautua mo oe malou ainga. Palota mo le ausa Dr. Takena Seri, mo le nofoa o le tu malo o vaa o fonti. Toi lua sifunu ma le vanu minute o Natale o leitu lai valu sini au se talia ia o le tatou fasalonga whaapitoa na mo le tatou sui tau wā mai le fiu anga o le vaa o fonti pe o no tau sila ma mai moa mai ai ia e au ngā telefo i lea whaataua whasilsilanga tāua ia mo le vaa o fonti ia e mei se fo i le to o le fua o le to telefo i au le to o le fua ia o la to ainga ia o lo au mau le vaa o fonti taluai le wa mafuta mai le ata noa ale tele sa kraite ni lungo le tato wala ata ia nga whaaloalo e whaafeiloa i la wafionga le ata notice ma lo le soifua manuia ma lo fo ile fo lawi langi ma ia ma lo fo ile tautu atunu le leitai au fo ata noa Malo, ia e whapena foi o nau whatalo whātui le nei foi tai au fōu i lau sunga anu u, ia e teinane foi lau a whionga to le fōa, ia malpai a tele o le manu o le tātou o tunu u, ia isko sa stafa o le nei no langi le nei foi tai au, ia i tamama tina mātutua o le polkalame, ia le ngata fo i lea, ia o tupu mai e o le tātou o tunu u, ia le paritua ia ma tausi ia ele ngata fo i lea ia o le saoao ia ma le malosi o le tātou tunu soifua manuia i le nei tai au bi ele alofa malang le lei le atua ia le fo tātou toe whatapai i le tātou polkalame i le nei tai au pa malo atu i le au au nanga fo i lua fionga to le fo ma aen u le nei vaenga o le tai au ia ma lo le soifua i o le tūlanga tonu wale na pe o nei ai i o le moa stato polkalame o le moa sto tainga ma le sunga fo i atu le pa o le tai au nei pisi lava i le sunga i atu le pa ia ona o niana ma lo fala lumia mai le motu o Korea mai le atunu o Korea o lo i Samoa i le teimile nei a le fala vela o le tai au o le auli o le aso o le tau le lua ia e toe fo ia lea fai ngā malanga e peo na tau luma ia nei kai au ia tulanga le nā fo i lea ia wa lea ia se tātou kalame mai pe tesa i le nei tai au a lea lava sa uni le tātou polkalame ia ia nisi fetunga inga ia wa le mawhai ai o na whātau nuu le tātou polkalame i le nei tai au vai ane fo ia le whaafonga mai o le pa ia maurungo lo tātou o tunu i le nei fo ia so fo ia e nise fo i lau whionga to le fo ma lau suma anu u le nei tai au ia e ui lawa i lea ia pe tai o le vi inga i le atua ia leo tātou toe talatala no fo i whetapa i le nei tai au ia fo ia i le vi inga i le atua malana tau singa whaaso i fua mo i tātou i le nei fo i tai au fo ia tātou tau whai wha malo i le alofa ma le anga le leo le atua i la wafionga le ata noa te sa kraiten o le mea sili ma le tāua ia le afoua tātou toi mafuta ia mamaua fo nei aso te tala i fo i le tō whā fo i mo tātou ma pe
E tele lava wa uma tato taimi ia le foi e ia foi ni me fina ngano e lawa fionga. Fa pia foi ia le fionga ia tole fo. Ia ale mo mawale aba no. Pa wale me fai ko le anga. Awangi ko yo ya kula e pa ele o ko per mir ko inga. O sa o ai o per dia. Fa kinga inga for ko. Fa kinga inga for ko inga inga ko le pela ko per mir ko inga. Ne ai. Ah. E le fautuanga na tana afi. E whaftai ko lea. O lala te lol me manu e sa moa. E lole leia ngai ko lea. E le manu e lea tunu pēa o ia fia me. Lai o sa o lava tangata. Pina lea enu. Lai o sa o lava nai ko lea i le tangata. Lato te sila fia ina. E manu e sa moa. O te le awaira nefa pēa. Whakinga inga furko inga. Ya me ya laka ko ke doa la ki ngai ngar ko inga ale lo for ko inga ya sa mo ala nga ke kalia inga me la dia a fa pe wa finale wo ko le to ina ya ta to fa tai na le tua ka ko pak pakia ma fa tai la si da fie tanga te le fa mon yang mo mai ma to le ta to le tua fo man man wi mo sa mo le tua fo man man wi sa mo o le ta to ti ta talo ia ta ma matina lo fangia sio ma to tu ona sairol fesili e fa fela na mai le tua manu e sambo anda wala mai tangata fa pele anda mai le tua e oki le me pe ave ke ngidia mai sa o mai ave ya tu le pa mena nai nu o te tani tonu au ia tato pati o so se atu nu la vai mai o le opposition ko le tai e ta o mai ai ma kwa oki e me le tato maro ai nu ia mo tani atu na te le do po le se tali le fionga le tatano te sa Ia mano pasai o ale o le melena o te tiro ia ima tongi e nei. O le vai aso mi te mawai atu nei, ta fai e koe se mea lopa le nei tunu ko lea. Inisio wha la putonga fo e tonu o tātu o tunu, sa wha pena fo la nei vai aso. Sa o mai ai ma fai mai alantou mea lopa. Ia inisio le tele o wha la putonga fo le o wha la putonga ta alo. Tu ingo ta longa ia le ngata foi le ia lo mai foi tu mai lo lanto lima ma fola ia te so ni ai ia le tato o tunu o wai o le ele o pola va sei lo o le tulanga de il tato o tunu ia na pa wale nga ku le lima i luma foi le faftai e talia me nga fia ia le faftai anai nei tunu ia ole ona ole alofa tu nai ia o fa manui nai pe ia le tato tunu ai ole meta we ata ele me foi lá le ko le ni ma tu fa tai ia manei ale ole sa ngolo ke mi la fa nga pa loka al fenga pa lo tai me sei le tu malo le va fonti ia la u loika i kwa masingi i tuai sauano la o ko amsi fai le awala ia o fai le awala ia la o man ko ka pena o me masingi o umar fai ngala awala sa lo se fa linga ile a fo ile mai nisi fo tangata mai tua mai ia pa wani me fa skaya kwai le malo ia onga o le wa ko mo fai le mako awala ia o ko kanga ingela le mako awala ele kai ala ko ka penga ku kai ya fo ye me fainga wenga o mela le fa mai kalo akula e mana ia fai nga wenga fa pene fai ya uma fai ya mai ia mal tulanga fo le fai ya le ai lo me fo le nga le wa ku e fo ye langa ku fo le te mi fai ka ko singo fai nga pa lok ia nga kope ya ko o mai ai le o fa le fai ya le fai ele ia wala o luo ma fioanga ia wa ko ki foi la ko fai foi pe va pe ngo ko fai ele lenga fai e pe tu langa na mai fa sai ale tu malo ia pe vai mai mawala pe anga fa wo pe fai le si se lau mika pe le si lua se lau pe kol se lau mika foi le ia fa le ia kili ai pe ia la wala ai le nga le ola ke mi ole foi fainga palo ka ia akulo masingi le vesi solo kuwa ia ale o uma ele yo penga paro ale o uma le apoide le o kunga fai awala me nga wale meta taua o le o
e fai whaarerenga luenga nei, o tupe mera e luai. A tata no Ai te o ngā sa. reo ai. O le hala Ia. le tu langa le waye ni. Wa tata toso fo ila masini wa le la. Toi fai le tamai palota. Okay, ia no, ole melna. Anga pe o fai mea ia o ngā o fai ngā paloka. E re kare whea ngai mane whitaui. Ai a oi fai sanga ruenga, fai e le ia worth le tupe lai an wai. Awa o le avako masingi awe kua. Ia le ia alu kase fai ngā kere o kupe an wai. Ai ta tau na fai wha le ngā ruenga. Ia awane luma nai manui o le tātou o tunu o wai le ngā o ngei. O le kausanga fau, ia mala kausanga ku iong kua. E wha o ngai ngai pēr le awan. Ai a wha pēr ngā le waku ka kope wha pēr whainga ia e mai ane wale e le. Ia na mai mau ele tele o tupe mai mau ai. Ia ai le o tino mai se tūranga le. Ia nei ngā ruenga whai e fisoso ni ai le tātou o tunu. Ia wala tō whai malanga, inga matulanga umana wa wha pēr lau sunga e umana o fionga tore fōi nei tai au. Ma no le sau noe lau fionga le ata no te sa. O le sa tusi mai ia le mātou au tusi whapea. Na tua e ilunga e olo ia le whaingo au wala a le vao fonti wa mai ilunga ata. Ia ai sau ia stasi mai le vao fonti whai mai. Olo, na me ke pepelo ai o akanga le au wala whalwha. No winga pia fōringa mai. O le foi la amata na toe uta masini ma toe ave oile. E tutui o le vao fonti. Wa le la fai de se foi fai ngā pālo tala i titi. Wa le na toe wha foi mai masini wale umana fai le awala. O na e manu malo mai lava ia le sui o le HRPP. O le mea pia tuna le whamtalanga. O le ala sao. O le waa whale whaa po le aiol tupu. E a wala whale whaa ai pue mai e atar waa fonti. Le tau tuntu le tua inu. Le asa au tau senga. O le waa whale whaa po le aiol tupu. Le atunu mo muna tofi. Ma nia le aiol tupu. Le ala mo to e sifi. Le moinga la rata to e sifi ia le masini. Lei lau tutu na ngare whai mei a sau no mea te tano te sa. O te li mea tua se mana tutu na ngana te tanoa. Se a vatua si na mea lea. Waan wala ulu ine. Waan wala ulu ine mea lea le mai o ko lea. Wati o le pina le taitai siri. Mo le mawari tato so tanga pena masani ai. Ono le ta ua mea lea mo le atunu atoa. Ta ua mo le atunu atoa. Le ngata le whaatata noanga le whiunga te siri a tokta tu le epa. Le tātou te tara noa e whālongo longo ane mamaro le tunu. E loa ai le tunu po whea tonu o lo i aini tātou maro temi nei, po runga, po lalo, po a le alawa tātou lo nei. O le nana le pia mere na tala noa tuwai. Ta talo le tunu, ave ese ia nei mea, wa whia halu runga le tunu, le ese si le nau e le lei tātou a tunu. Ia, la ala matari mai le tua. To e fo tua le wafu le na lena fai fina lena tutu e tau numero le HPP te fo i mele HPP pa enga lendei o mai lo fai le wafu le tel le tel se manuia tato e mawai ma mela le o to tilo tino le vanga le anga le media o fa mon yanga na mai e tu le e pai lungo le i lungo lo na va ma to le foi ata tanoa to e fo i le tua la me o mai ko lea mai o ia tu lepa. Lango mea umane sa whaata te tia le toi ina. Mo lea ngai lumo sa moa. E umai whanonga taimi. La so solo i lunga le. O ai sisi sa moa e tu lai me e sui le fionga te sili a tokta tu lepa. E saulo mo umata pena le lei lea ngai lumo le tato tunu. Mo mea le tangata na aoa o ina tatanoa. Na aoa o ina mo mta upu tau le economic le tunu mo ta mau ainga o sa mo atoa e le na o so pisi nisi ia po so malu fa le tunu po so watangata fa mea le ata tano mo le tunu atoa le ta talo le tunu ana mo ta to vai nei o le na to e to la va fa to nu ta to wafu le la ta to vai le mala palatu lo wala wai nei ta to tunu temi nei ia to e foi so fam talanga le la wa sa nele eta le usa tu lo le tokta le usa le o tato mata nei ma le sa ta mangi mike tilo atu
le anga vaa le ia Dr. Leusa, le anga vaa hawa oina. Matau lia la, e whai ngō fie lewa le rifo mai lea whina lea Leusa. Whai ngō fie lewa ia Dr. Leusa, o naftu nai mawhisosoani mai whafo. Aisea, o ia o tangata e lava o na qualification, a onga ia tunu i whafo, mahana malama le lei, ia tangata lei whafo. Se i wawula ve whawa o e saunoa. Se i whaasao atua le ako le mawhauwhau. O whaale iloa po la malu sa alea tema. Whaale iloa po la malu sa alea tema. Mai o e kapungi lo nguku. Bakua un mea ngai au mai whao lo nguku. Ai le malamala mai mea nga whai e kuila e pa le waa fonki. Ai alu le waa i whale wilo waa fonki e ke moru mai ai. Ai ala ua palo ka mai ngā le waa fonki. Wa whai ngō fia le palo ka le waa fonki ngai lo le mea ngai ai. E kau o mai ngu ke kele i whare e palo ka mai ai. La la le ngō mea nga. Ai le ilo mea nga whai e kuila e pa mo le waa fonki. Ngai maa pungi le ke ora kuso olo nguku le ko ole fua mai loa. Ya, kala ku ngā mo oe lea. Whaale iloa poloma sa lea tema po fea ke kaa ke le iloa spau pau. Whao ngalo whai ai au nge koe sau po kalame. Mali mangongi le angal po kalame lo valea. Ia, whamanuia le tua sinata maa pia whapea i ei anu. E ko koe seu mai pia tau tala tole fua e whamalama. I whamalama langa e ahadunga i runga nga kua mamau a kulea wale koe maua mai. Ia koe pia mamau e pia. Ke mga o ai whao o kala i ka ngakange i ka kale mi ngao. Ki nganga, koe ngā fofo e aku i mapau. O kuila e pai lea ngare lei kau whai lea i kumalo, ma lea i kumalo. Ai o mai e wā lea i lei longi mea pau pa. Ia, o sa i pawaranga ngā whina le ai, wha malamanama. Ia, tai whai ai nuu e, kia te langona ina lawa le tau sao. Ia, e te mawhawhau sisi tu, o le whamatala, tu le sao sinita, ua le tau whamatala. Ia, o te lola ata tano tai whawau whamatalanga. Lea nā wa tau nuu mai nei a taru sanga le tunu. Mena o mia le manuia o Samoa. Lea la tato waba ai nei le tāua mo meo tangata a o ina le tunu. No atu fafo. A o onga whaapitoa i mea tau ta mau a inga manuia le tunu. O na mairole te tono le tunu. To e sa saa mai le mea na o ai a onga i fafo. To e sa saa mai le ta mau a inga le poto ma le ta mai a wale manuia o Samoa. Le tato ba ai foi a Dr. Afualo, Professor Afualo. O se tangata te mineo o penge o milio ngea i a Dr. Afualo pena whape no foi fafo e whaari ele e whina le whinga renga ai. To e foi mai to tono le tunu, saulava i to tono le tunu. Ono lea ta mai e mana ai whaasoa i to tono le tunu. Le la tato ba ai ne la ta tano te sa i a Dr. Leusa, tu lou lava. Le rau tano no sao langa o au le whata tano ni tak Leusa i le ia stofi taitasi. Le rau tato wa ai i le tele o le to mai whale a onga. Whaar soi fua maloloina, whaar ta mau a inga i le mafofau. Le lungo whasalaunga a Dr. Leusa. Larfe au ta wana mai ei. Larfe ta wana mai i le media. O loo sa ili e ta tau le manuia mo Samoa. O Dr. Leusa la, o le sau i le vaa o fonti. Longa winga, amu ia le neitu malo. Amu ia le neitu malo. E o mai inta ngata lo whaata ma mai. E le ngata mo le manuia o lava o le vaa o fonti, tu lau lava le vaa o fonti. A le manuia le atunu atoa. A whapea e whina le tango Leusa e wha upu se tu langa a wan manuia la toitu malo. E anga ma ia. E anga ma ia e tilo ifo atunu ia. O le tamalea sa onga ni Australia, o le tamalea sa nei New Zealand, o le tamalea sa whaingarenga nei, o le tamalea sa ala matu e moni mau tai peia mele tupu ia tu le epa. O le se senga na tu le epa martato tamai tai palimia ta tanor te sa. A tusi tu le epa ia tunui fafo, e loa ma tangata tu le epa, e loa ma tai siri. E loa lava, sa onga i fafo, sa skora sipi, mo na whai longa le doktor le whina le tula fono. Ea, e le hanga nā mea mo le leo Samoa. I mea le lei e whai atu le epa.
Mea le lei e fai mo oe le wharongonga mai. O tau ile to te whai mai nei a mātou o le a male malea. A le aso tulo, a le ala so mena whai peo risi a li ide na whainana tala whai mai. A le aso mena whai a Samoa. E ke mga ai whawhau aku mea na whai tula e pai lo mawhawhau. Au an le whale a ngā mawhawhau a tangata. Tele mea tula e pa le whasalau e kumu ko whasalau e le uma mena. Le to te whai mai o tula e pa nāma. Lala mea tō leo ai su le rira whaftai. La me to te leo anu e su. Whamau ni e o upuna e whai mai. La me to te leo ai. Le man tau anau mea tula e pa sesi o tō te atu. Ku menga loko leanga. A whanong koe vai ku loko leanga. A whai o menga ngā wako le koe. Iwa lava ngā mea ki sapi o ia. Ki re o fui e whi ngau tangata atama mai a wale atu o Samoa. O le ki ngā inga e whamatala le atu nu. Ia i lo le se senga. Le se senga na nata noa. A tusi tu le epa i kolea. E loa umma i kolea tu le epa. A kusi Amerika e loa umma lap. Kusi Lucia le hale atu nu laulangi kusi tu le epa. E loa mai tangata. Aisia le tu tau a onga. Le tu tau sa onga i whafo. Mea umma na whai tu le epa vama sainga. Alo sapi Samoa ngā renga tu le epa. Alo sapi Samoa. Le la to he whailo whamtalanga le atlingo vai nei a Dr. Leusa tu lawa nu. Mai le a Dr. Leusa. E la si se tangata e whatustusa mai te mi nei a Dr. Leusa. Mea i era wei nei. Manui ai le tu malo whangaloa. Tango i e Dr. Leusa e tusi se fsosoani e kirikilo ka ngaka e whaila na cleanet. E whai a mea umai ai o Samoa. O le tangata. Saun manuia. Saun manuia. E le mo se manuia lo kamira milo i Samoa. E mo le manuia. Ata tō le whanongolango. Le whetatu whanongongo e Professor Fuano. Ana whapetu lai mai a Fuano. Tu lau. E tua tele. E kasi al kirikilo. Dokta lai whafo. Lai fo e mautofia mai. O te loa fo mai le. Mena na ata tanoa. O le whamatala le e se senga. O le mawalunga whamanyanga le atua na ave a pai mara whai. E le tutusa ata tanoa. Ke re ka lava pe ke re a mga sau le oifa pe molia le ai. E ke alu e ke a onga le dei. Le ra to va ai le man video Samoa. Tanu mai ele tu taua onga le fionga ia. Ai va fe ka ia ka ko ku. La tu langa na ia. Ia na to va ai na o mea ma le pelepe. Mea ave fam snonga. Ona mena matanga se tangata ave fam snonga. Amo ave fia mea fam snonga. Al pal mia Samoa. Nei va longo a usonga ave se pale mia. La mo ave ai. Pesili fo la oia oi. Per Italia tu na tanoa. Pe tu langa le wa famina. Tato vai lai masini. Fa pe va le tangata le tiro tangata ya uma sifi masini ko sifi. Ya melana vai oko. Ke wole sifi o ko masini ke o sifi masini oko. Malo sa no. Ia o lea wa mana ia mta po tatu o ia i kolea. O me la le o ngā ile le o le o ina pe o le Englisi. A wa pe a va fea la pe a umatu nei. Ai o maisi fai pule maisi. Wale mala e fa fea la nga kusi i kolea ma. Maisi atunu e alofa maisi kupe mo Samoa. Wa ka ua ilo alo kusi o koe inga kusi mai oi kukuila ilo ngā finge. Molo ua fifi. Alo fa mai malo Samoa. Ngo inga kusi uma ole afai mo lumanai. Ya nga ba ku akongi la pisi wa ile inoe. E malo te telele e kau ke kangi e faika. Well, o le mana ia i o le mena ua saunoa mai e nu ni tula. O le hao e koe ave alo ma fau na nas. Le lo ave alo ma fau na nas. I le tomo whainga la le wai nei le minsta o a onga. Le minsta o a onga. Ea, o ke alofa ia i le si tamali, i la CEO. La CEO o le matanga luenga. O wale sa fia moso o avano te fia tala noa i le sunga ia Chris Hazelman. Chris Hazelman, o ia le na lea pule nei o le matanga luenga o a onga. Te le lopo le aso na fina ngano i tua i ngā mata upu ia. A wala foi o kei loa te mile nei. O awa noa e maua mai taile o fisawa onga. Le ave ai e tātou whanau i universike ia kungu i whafo. Mea die lava. Ia, o le o mawhawhaunge i, o le te le o le mea nasa i ai.
sa mawhai o ngā awe ka ko ia lala mea la whaingi. Le la ua whina ngalo le whionga le li minsta wa onga. E awala koe au ina le mata upu le o le ingilisi, o le mata upu le ingilisi tonu wa onga, o le curriculum ma onga. O pai o le loa po whewea sa wea le whionga le li minsta malonga manatu lea. E le loa, o te le malama iai. E te tau e malama e tangata fo ia o mlatu mau le avanoa e o ia o onga I whafo. Wa leo koe foi mai le wa no foi mai te tonu o ngā ruenga le lei tonu o le tātou o tunu. O ngā ruenga le lei la pe o na sauno e tole a fo a voi le. Po le poto la le maua mai e. E ma whai ona ati na e le tātou o tunu matutu atu a ngai runga. A wa a whapea nei o le ale e tātou whanau o le tātou o tunu e ave whafo. E ave whafo ia o ngai. O lono winga. Ka lofa ia Samoa. Ka lofa ia Samoa. A wa le ave whafo. E mana o mia lo e mana o mia le leo a o ngai te malama le lea e mea le tu. Ai ale se ava no e te alo I whafo. Ia e ke rei loa fo I ava no e tele o lo maua mai I a foi. I le ave o whanau e a o wina I whafo. A wale mea moni ale iai te tonu o le tātou watunu. Wa umano wa ai whai a onga. Sa onga I a rau whanau. Sa uwai a onga. You know, sa onga I rau whanau. Ia au tiro la iai te mire nei. E le whapea e o aku nkanga ka hoi le loa whenga ngui. O aku o a whai a onga ia. Le ai, e te tauna malama le le lako mea e whai. O ka mai ki fo ia waku o ia onga ia tūlanga lua ma tūlanga whapena e ave a ngai whafu. Le o le o makua le lei. O makua le lei lava ia le tautare le ngana whaperetania. O no o lofa I lola I tupu langa o le tātou o tunu. Leo le ale maua le avanoa. E a fo ia o au inai I le ngana whaperetania. E ngana whaperetania. O te longa I le tūlanga aunga tāle iai. I a tātou whai a onga. E a o au ina ngana whaperetania. Wai sa e whanongo le leia iai. E siri akula kaukala ka mai ki a onga I ro kaukala whai a onga leo lo iai nei. Mai ane fo ia le a fo ia le mamalu o whai a onga o le tātou o tunu. E ia e le ngata o le tautala. A o le malama le leia. I le ngana whaperetania le tautala. O I lai manatu o I le leia. Ko ai pe whapera ia langa ia whanau le ai. O ka ko uma o mākua le tātou te tau mawhai le me sili atu. Ia ona le lei. Mo a tātou whanau a wafo I latou a o onga I le lumanai. O le melna le tā ua ma le lei. Ia ai o le manatu la le whapea abe ese loa ia le a o wina o le ngana whaperetani I tonu a o onga. Le mela ngā le ia ua ia. Ia ua ia, se e la ngona alo tare fia maluka ika I ko ngā mea whapene. Because o le whaia le avanoa e ta tau na avi e tātou whanau. Le mau lunga o le tātou o tunu. Wai, e a fo ngale, ia ua ia malo ula ngona i. O le whainga whainga luenga. Maria la. Te leo le whare tonu I tātou whanau a onga i e o mai kolisi ma mea whapena. E o mai kolisi. I had first experience I le mea. A whaisa whasala raunga. Fo le moni awa noa whai ngā luenga. E ono mai la ia tau tala noa. E whalonga kure ngidisi. Ma kua le whitau ia. Maria la. Ai o whai la le tusi. O whai la le tusi. Fo le laro. Kua oki a fo I malikuti. E le ngata o le tautala I ngana. A le makua oki a fo I o le kusi. Makua le iloa. E ia a o whainga ruenga I le TV tō. Tere taimi fo le whatara noa ai awa noa whainga ruenga. I to tonu o le whainga ruenga. O le mea sili anu whanoa noa ai a ui. Ai whailola ia I tamaiti o mai whatara noa I mo interviews mai me whapena. Kangola e kusi mai me renga e kaukala ngeia ia. Ia e mainga le tusi. Kikiroa, sorry. O le kusi mai foi ngale. Pei o le text.
pe o le text le te whaia po ngena le ke le phone ia pat o le level na le o ia le o le level na le ia tatu whanau ia o e feo lolo ala ia te au ia le tau tala po le saunoanga fo ia le fionga le di minsta i le mata upu le pe anga wha pe ua o le ua mau o lunga i le level o le awa wino le ngana wha pe tani mana le whara vela o le loa i le awa wino le level la i le awa wino le ngana wha pe tani ai oki uma me uma ai no uma matole fo eu me na ya wa eu te lenga le ke masangi i meia o eu fa ngo ile saunonga le mai le fionga le minsta fa fe la fa na o le tunu o lo tau ma fai mai ia ke le rola pe fa fe la tu ai o le mesa o mana tu ia o ia sa tau o na fai se fa silanga fa la we tele longo ina uma matua i le fofuanga le ua fai le fionga i le minsta ai le vapenga le alua fai mai onga manga kufo i le ia o le aku ule la le koe fai le menga ai sa tatau na fai e se sao matua i le kongu le ua fai ai le vape ke ia uongo fala ko mawe ese ai le se sao matua wai ma o kera ngona foi tatau fo i to ton mole o le kapeneta tala no ina i le mata upule lenga e tele a fianga mo whanau sa mo e le ngata nei ai mo le anga i luma o tūlanga tonu ana le ke kaukala ia ui me nei ai no uma mai foi matole a fo e a foi e fai e ko kasi tonu e fai e ko kasi le tonu ai penalize uma ia whanau le tatu o tunu ai no uma tole fo ni taia e pe o se ko manga warena sa no ai no pa pe se ka ko mo ala ke mingi aba ko lola le maka u pule pe tala no ina ile aso na ile aso na awale au ke va ia u ia pe ia o ango ke ia tangata au te no fo ia u mo ma fau pe ua fai se nga ruenga mtanga ruenga wa onga e longo ai ia matua longo ai matua ele fo fuanga le ala fai na but e ke le ramification o le a fo o le mata upule pe ona na watu ma me ni tai au ai no tole fo ma nova tai ata no te sa o mana tua fo ia so ia i nai matua le na mai sa mo ia wa o nei ia nai fa na wi nei ata no ia a mai lo le o le lipotia ale tamaititi ia sau Iwe. Se fai mo ala bahane tala lea ata o lai a mai le lipotia tamaititi o lai le ato ia tama fai tamaititi ale fai mai fasa mo ina ele lo matua fa mai ia fa vai e alu ma mea ai so uma ina o ale fai mai kukui fa pode ale me linga la kukui fa ya ai o mana tua so ia ata no ile taua o ina fo yo nga ngana lea no vinga la mana tolo matua e tu tonu instantly gal mela na lo matua le outstanding e ti lo me ofesiria tu lo si lo matua ile la nata o le ale me fa pe mai lo kama ikiki o la le leila na fai tau tu si foi le tata o amat mai mama outstanding ia ika lo male lo makua mai vai o tama e kuria ku la o ngala kukui fafo o mana tua le aso ia ata no ai le tau o mai ole a o ino le ngana le ingilisi tono le aonga sa o amata mai tulanga duai fale apuna nana o amata ile o ya ata no o te fia tele me yo tala mali me ye lo winga fo ile a fale ke pesa o pesa se ke le kai o popole se fa ya wi se ata la ole ya fa pe mai le si fa ya o tau amata ya fai mai fa pe tania mai fa upule a ingilisi mai fa upule alu lo tina ya pia ia ke va ele ia mas ka mai kiki e fo ile le wa pie mama pe se me
fou le ka wa o ai matou le Yeah. ile ngangu wa ia mo o so i lunga ro lima mai mada ko wa pia la ka ka fai kaule le u le ko alu mada tina pa penga le ta wa o ina mai ole ngangana le ingilisi ile a onga na ta onga ia o lo fai ia ma sangin ngame wa kele ma fai mai lo maltala le fai lo ia fa liliu mai fai upulea te alatu ile pionga toyalu ile saonga tole atanoa wale ai masesi no ngame o saonga me pionga ia ku fo ia lunga fa I call peons and sao na fai ia le mo nga o fa le apunga ngame o kengo piong masao ke no pa fai ia wa ma kere lo fa ke lo nga sawa ka masa pelu ro malo piong e fai la tala tatanoa le nga awa pe ana le ai nei la le tau fai o nai fai ia o nga pe ona e sau no atanoa e sa o le lau sau no anga o le alu ta mai ti le wa ia nei wa siri atu nai lo nai fai ia o ia ona la le fa pe o la fo tau ma fai nai fai ia o nga ia ai a fa pe nei la atu ia no winga ko e o ka ko le ile me tuai le ata no a le fai mai e fisilia le fionga fo ia tupai fa sala fa wa o ia fo ile si fai ia o nga ta o fo sai la lo fo il mato fo i tu ma lo le o ino halom fa na o si mato fo i tu ma lo le ata no pe o fa pe na ile education of department pe a boy le ya foi leo mo me atanole ya e ko sini me fa mo mo so le fesili mai pe o fa pe na ile education of department lo winga pe wa foi wa mali dia ya na wa se mta upo fa sau na ile ofisa wa onga ia faafetaia tupai o le ua tulaga tonu ape ona matu anafi le matau o le ua fai le faalia le finagalo o le fioga i le lii minista o le ese ia le aʻoaʻoina o le gagana faaperetania o le mea lagalega o faeakuia uia ua au tele i vaaia o ese faasiliselaga faapea mo faia aʻoga uma le tatou atunuu ia o le a faisakaku faakalakalagoaga le mataupu le o le aʻoaʻoina o le gagana faaperetania leai ia le mea le ua fai le ua keʻi ua faalogaku oso i luga famai la ua manaʻo loe e ave ese manaʻo loe ave ese le a foʻi le talanoa ma po le faaogā o le gagana faaperetania ia aʻoga le tatou atunuu a le o te maitau o lelei e leʻi ai e leʻi faia se consultancy foʻi le lea foʻi e talanoa ai mataupu faapene leaga o le mataupu e afia umai le tatou atunuu o mataupu e afia umai le tatou atunuu ia le la fai na ole le fionga le minista ai le faatalanoina le mataupu ua faatalanoa le mataupu lenei e tatau lana avatu totonu ma matua because o matua tagata e pito i sili atu na afia ia foʻi mataupu lea o le mea laga leo ke fesiligia e au ia ua fai la se faatalanoaga lautele ma matua auā o i latou ā e a foʻi e tatau na faalia sa latou finagalo i le vaega lea o le ave ese o le gagana faaperetania auā o le tulaga e tatau ona iai tulaga e tatau ona iai le faaauauina pea o le aʻoaʻoina o le gagana peretania i totonu o tatou aʻoga e faaogā foʻi la lenā e fesoasoani ai i alo ma fanau o le tatou atunuu lea o lo tatou manatu foʻi lelei se maua se aʻoaʻoga lelei e le gata o universite o le tatou atunuu ia aʻoaʻoga maululuga atu e lē o iai la se avanoa faapena i le taimi lenei ua le ua faalia le a foʻi le finagalo o le afioga i le lii minista ae leʻi faatalanoaina e lautele le tatou atunuu ia le mataupu le auā o alava ia tulaga e tatau ona faaiʻuga fonoina e le afioga i le lii minista e tatau ona afia ai ma matua
e mātua o le tātou tunu ia pe o le tali atu le na lausunga no u i le tofai atu pa i le deitaia. Malo, o le mea moni ata tanoa, a tupu mese me whapea, o na taunu o lele pesidi whina, o le mea, se mea o ngā e whina le o lo iei tu o le mata upu le au sau noai. Le se mea o ngā, a le fo i se taunu unga, pete tau wawai po le me le mawhau tangata le ona le mata upu le ia manana. O le mea mua e mawhau tu nau ale loa fionga le minstaha. O le mea mua o whanau o rea tunu u le whai lo whai unga. O le mea mua na e le o whai nai sau whanau tu lo po se whanau o se vaenga o tau wainga. O whanau o rea tunu. Ioi, e te le pule i whanau o rea tunu. E te le pule ai. Le whafofonga atu na mamaru rea tunu. O le mena na le sa oilo sau nuanga whina le atatanoa. Le mena le ta ua i tele mene o taitai. E tala noa no e tūlanga le wai nini mistale. E wa e tala noa i whanau umare atunu. E le o sau whanau. Mena le ta ua, mena le sau no so a ele whionga le te sili atu le epa. O le tātou waa e whau whatasi. Ngoto i a tātou uma. O le minga tonu ana. A le lei, i le lei umai i tonu o le atunu. Ai a leanga. Leanga umai tonu o le atunu. Ai leo se tangata e tōtasi. E leo se tangata e tōtasi e tatanoa. Wa e tato te wawa ai. Po le ala o ngā, o le ala lea o ngā. E tu so le wawhai e ia le tūlanga e. O te tisisi neo le whionga te maitai palemia. O ia o le palemia o Samoa. E kaonga sa wesinga kamai mea whapea. E kilo mole. Le ala wasau nefa pe orona fina ngalo na. A whanau o le tunu. E te tau na watu se kanseno le whanau o le tunu. Ia mātua o fina no whanau o le tunu. Wa lato whanau. Po sa o le mele anga ia lato whanau. Po sa o mele o ia whanau o le ta mamati na. Po sa o le mele aru le. Pera le wasau no tone ata tano. E kene manga ave lo afine polo atari isia o ngai le whaiesi ingirisi. Yo, la te le wa sa no ai. Yo, a fai o le na fo e mai lo walo mai New Zealand mana na finale a certificate o le lo ia. Va pele na lo walo New Zealand fo e mai. E le fo e mai se lo ia se ngana Samoa. Na fo e mai mana no o le nganga papara. Sa fai nga renga lo walo le official lo ia. La fe au na tau mai ai o me na tau na muli mai nei tamaiti. Tau ma fai nga nai fa na o la kapi. Aru tam titi fafo e te le alu e ke alu e ngofo ia kungu fafo e fa ngani ndisi pe ki ngofo e fanangi tai pe fila o skamo o fina vai to sa se nio lo otari ya a kono ngo kis ke me akava mai oi o fe lo fa falangi de o kwani le ya aisia ya wa mai ndisi falang falongo o le winga na fam talanga le ka o le ndisi le ala wa tala no mai mista tu lo ala o fionga mista o lewa tala noa i whanau umare atunu, o alum whanau a Samoa. Nonga winga la, e te tauna ave to tonu e mai fo i tonu lo iei to tonu whai pule umare atunu, i to tonu o le palimene. A mai ei se tonu whapena, wa a fia a inga umare atunu. Ala ngofo askanga kai kua kasi whai e se whai unga whapena, whape sao tatanua. E le sao. Nongo inga le alfe au le tau mei. E le alfe au e nai tau mei le tua ia i tātou ke le whare tonu o tātou pale mene le iei. Te le whare tonu o tātou le taita ina o tātou tunu o mele. E le alfe au nā tatanoa. O le alfe au nā le tau mei i tātou. Wa ka kaunga o ese le whainga malo. Iai, e whainga o fi e lewa. O mea e o le tangata whina le e wha le tele na o onga. E maramanama me whapene, sole. Ke le whanongo kupuse me whape kongo Samoa. Ke le whanongo whaiwa. Le mera na e tāua e tele, iwa ia Professor Dr. Afualo. Ta whai ma tala watai tai. O ia, o le Professor, o le tō whamanino. Mana malama i sese tō ngā mta upu lava ia Professor Afualo. A whapea e sau noa mai ia Professor Afualo mta upu nei. E tau whina le tātou mawawhau o tangata. A sau noa mai se tangata whapea.
Le a fia uma whanau le tunu. Mena leo te whasa o ailo fina ngalo a te tanoa. No winga a tanoa ma tole fo. No winga le e a fo e manao ia le minstale ia fa sainga rak o le fa mai en mata otustus. Ia a família mata otustus. Le loa po lele ia le minsta ise aisa ia po lele fo ise maluanga fo ile le fa pena o na langona ia o te loa pe sa ol mata otustusi ata no mata le po Ta se tala maki mananga male fa mai o le miskawa onga a le vasi e mai. Ia. O fina ngalo nga le tunu. Ia sau ia fina ngalo PKG Saint. Sa o ai losu meu. What are you doing, Moses? I sau le kali Moses. I am walking Moses to the door. Se fea te pea fina ngalo le matu senga. Sau le fina ngalo le fina le toa lima pope leifi tuala tamalangi. Sau le leile na e te tau na iaini fina ngalo matua parents. O i la tau ia e patino i ai whanau o lo i te tono a onga. Ma nei le fina ngalo. SJ, pe ia i minska ua leanga le uru. Ioe, longo vinga sa foi pe ia o minsta. Teresia, fuai waa. Oka, ni kulanga se luai mai nei tangata vaa lea. Ai seanga le filifili ai nei fai pule i kokongo ngei i ko malo. O mama mia, o lea tua atoa, stand up for finau mo atai au. Ia le wā matana saunua mai lea tunu, lea tararewa noa nunga tātou YouTube. Whai mai no fina ngalo, atanua. ia le fina ngalo o Ioane Lemi e sa wai le siro o makua o la ukama a le ia e si a pi lang kuspas Mai Revelation 14, nga ole commemorate level mele wo yai sa mo. O fina ngalo na mato senga le nei ya ne mai malo sa noa tana mai na fina le Revelation 14. Ya se fa sin rotu ya se fa se atano se la watu ya mato. Foi o fa tai mai le fio le fitalenga ya tu pai ata no te sa. Tai o le ua manino what's happened to the Minister of Education le fionga i le Minister o pulenga wa onga. Ia mtalo ata no pe se tai me te o atu ai le Minister le pule wa onga CEO. Ia ma fasilingia foso na fina ngalo ile mta upu au mai. Fina ngalo baby no mai fa so baby mai tole fo mai u sa o le lei lau sa nanga tole fo so se mea lo langi e loa uma takta tula epa a waia ta mai lo fo le malo sa moa mai le lei fo na English mati malanga ma tus mani o fina ngal fa mai oi ka no fa mati fo fa ko fa longa kwa nga se o mati longo vinga longo finga renga di mati ya o mati telen finga renga ai atus fa mai ya mati malanga ma ai atus si fie mei fa fo nga sa vea lava langa ke do fina ngalo na mato Teresa Punimata, God bless our and the program. God bless you and the program. Tai lava. Ya o langona tasian ma Teresia foi mane tele media. Teresia foi va. Fa sa o tuale. Le fina ngalo le o taulupe tole afoa. Ia taulupe tole afoa. E ka uma ia yo nguku e ke valea ai valea fa vasi. O le ai tala no atu tala no ona o tau finga. O le ngangana in lisia o ai tamaiti. Wala a o isi atunu mama wala tau ngaruenga alai masaula tau ingidisi mawai ala tau ngaruenga le lei mo le lumanai. Ngai ke ngofo ma e la mai ma ko oi valea ma ke le valea pe o lo valea lo bona ua. Tedo pe ke sona ia fa man vie tu ia awet ke fa pe nga ia kalangua makalangua mako ia haru fai sopo kala me fa ni mai yo manatu i kaurio mangaku ko ngol moto sa movi ingole tu paungal me mawayo mangaku ia ode darun mede o va nga inu pa se menu ngata ko kala me ia o nai manatu na finale
Fai mai wha malu ai i tina matua, masalo on minsta ua leanga le ulu. Ele lei, ma leo sa wha pēa ta ita ia. Nei, a lea lau toi mari mata apu lea tatanoa. Ia, lea le se o te tiro le lei. O le minskara lea, ele kua whaua la tatanoa. Ke kaunga whau kua inga minska. Koe liu liu ko wha. Toi li liu tō wha e o ia se tangata whale tonu. O ia se tangata tātou te loa e le lei. Ia e tanto li liu tō wha. Ia matoli e whai e le ase mea wha pēa e. Tangata talia le whautuanga. Ia nau mai whautuanga a tatano te sa. Ia, o lo mata apura le, e sistem mata apu o e a tatano te sa wha mole ale latu po ainu. Ia, mana ia whasau pe o lau mta apu o lau na mta apu ne tai au langa renga maka kuanga. Ia leu koe wha umatu nei to le fo. O te toi o lo mata apu la sa pe a whatatanoa mai a ia le fionga te te sili. Ai me se foi le sto na i peta no ma le professor Dr. Afualo. Pe le ua vatu se manatu e tu sai fo i matu langa ia Dr. Leusa. Ia pe aware ele tu malo. Ia ma pe aware foi le tu no. Le ta ua mo meo wa onga. Le ta ua mo meo onga. Langa le ua vatu mi ta pule ia Dr. Leusa. Langa le ua e sa noa mai le English. Ia longa winga la. Ia mania foi o te fesili foi le fionga le fo mai le hotel pokala metai au. Ma mai foi so na finalo le ta ua le ngana ingilisi. Ya wale susu ino le porto wal man io sa molanga lumanai. Ke no e tole fo. Pe foi le fa fonga mai ata no ma le mamalo le atunu. O le ala o to mana tu al pokala me le fionga ya le au sa na. Le vai aso le na tene. Mo le mea o le tangata fo i lea e mai suka. Ona ua le ia la nā te pili. Lona winga la wa fionga le ata noa te sa. O le fionga le minsta le o awa onga. Lona winga aia suka lona te pili. Lona winga wa oma suka le ata pili. Ja. Se sau pia takta leu sa noi. I te o se le mea ke o mai se. Lea, nga sa ngoa ia le au sa o mafuanga na le o na whanau mai ia isi tamaiti te ia le whanau mai maresuka. Ia ono olo le lo na te pili, lo no winga. O le vaenga u mai e o mai ile laula vale mai lunga tata pokalam. Lo winga e suka ia ke pili foi. Wa suka i foi malato ma vau. Wa mawalunga wa suka uma mea Longa winga la. O te tari tonu foi la, fa pena foi la le te pili sei vai anele, fa fonga ngale malo le tunu. Ole minstale o awa o. Wa fa kwa fa longo ale se tangata wona mana o ta office mea le se mea kasi fo i mea atata noa. O le whainga maa lo leo. O mea le o mea le hangana ia la tō. O mea sori tū la whonoa, o mea a le whai mai la tō i o mea le. Mai a toa lima pope, o le whai unga, whamarmalea lea, al minstawa onga, SJ, o le ingilisi, so tai ai, ia Samoa, matunu uman laulangi. Ia mania telefon alo matusenga lilo foto manu ia le lava le aisa ia te le loa lilo ta te le lona mea te le loa fa mole lo fio mista o te le fai ato o te le lona mea o le matusenga mana to manatu miti etwet wa mai ia uma fai pule le fasa ia o te le ofena mea miti le fa mai miti wo over aisa miti o tuau le loa na mea fa mole ia o la to manatu SJ nga o le povi mua ma le povi poa lava o nga ia fai le fasa fa manuari a masana o mista o le anga le ulu baby threaten mistane na le uso sa via pepelo ko e valea ia o tai lua falmana ia o te le loa tai to tam fai mai lo ko meni tai ia o pe o mato ma fo fanga na mato senga e oso mai la to ma fo fau e te ma kwa fa ke ia la to ia se me fa pe
Ia, o le tō tēnā mapisenga wha maro e lau whianga le tata no te sā. E se whai atu ne mele o tu. Wai noa whai a le baa le ai, le whatata nonga me nunga o. O le nao vai atu nunga pera whainani, o sau vai le i meli. Le i meli la na whai kengi le o tis. Maina le i meli lea. O le mena leo te vai atu le i meli lea. O lo kopi mai ai ma tato mi staffinga leo. O ai whi o toi lupe on sembo. La si mai lalo le i meli lea. O ida, le mai nunga i le mele te vai atu nunga pena whainani. Ia lea na wata vai atu. Al matonia fo le min stalea. Le nanga ngofo ma loka le kidnap le tamaitai whasa lau mai le ma se tasi fo yo muspepa tau ta ua tono sio tatu atunu. O le mena nei whaino whamatalanga. E sola la milanga adatanoa. E tuli ai maua. Ia lea laua mautinoa nei e iei le so tanga. E iei le so tanga. Al min stalea. Nai mele tupu le waa lea. Leo mo mele. I meli da lea. Lea la tatu e whaatani atu. E ua na mai o i tutuila. E mo i tato min sta ia le whakakali a fia me po a fia sa wai e whamatala mai le tunu. Wa lava whato e senga fia me e tau mai ai. E mo toa se o mea ia masori tu la fono me ia na whai le whanau ala uli. Wa lava na whato e senga. Toa soli tu la fono ma soli whawai me na whai min sta ia. Le ala wa tau mele ngō le si min sta lea. Le ala wa mata na malamalama tātou. Mera le ma lor ta puai. Yoi. Toi te fiu lawa i lau whasalau ia. O mai tato pingi le isu lea. O mai, whamatala mai polean mea wa. Polean a fianga tō minsta lea, tō whainga malo. Mai whamatala mai lea tunu. Awar kao leanga. Awar kao ngoa mai sungami, mai ngā mea. O mea ngā lewa o mga whaingeo man lea tunu. Wa fiu lea tunu e whaakari po a whia mai iwi pokia mea ngā. Whaoso mai leo wha mga kosa veo o ka ngā kai vāria. Ia, ngā mua fui longa ngoi o lea. O le ingilisi. O le leo langa ingilisi le waruai, mo mai ngoi o ngofo mo le liu ngō tangata tamiti mali liu. Whai e la tau pisi ngisi. Vai la oia ta noa i le tūnanga le tangata whapene. Whaanga se se. O mea langa ka o le lei valea. Lea, o le ngoi. Iai. Ela whale mea whina le lenga whai mai e whina le e le ingilisi aia, ai uwhia, ka whai ngaka. Le ingilisi aia, wai u ka whai ngaka. Ia mena na le tupu nei me le whasalo sa vea, le lilo sa vea. Nā langa whaila o tala i le li i lea. Langa e ngofo ma whaaleanga i mta au pari mauta sa mōvi ingo le tua. Ngofo ma whaaleanga. E ngofo ma kuu maaka ma in ui lunga o ngā pokalami. E ngofo ma whaianga talkback i ngai a maua. Wai lola sa vea. O le upu, o le fua ke ulu, e ke koe sele sele. Le ala o malamala mai lau mea ngā whai. E o mai lau oki ke whasa laua pelo ngoi. Yoe. E la kwa vai ngei, o ka ngaka whapenga. E alo alua ke e awa mai. Mai. Yoe. La wa maka. Lau mai de ngei. Ai vai fōringa o ngā ngā. Uru lau maka. Me langa leo whiaki ngei. Whai keke. E le ai a masesi e mā leia ia o kou. Ma ko fai fe au ngako fe mai ia le ia ma se si ma leia ko ke ma leia o mai de tua o ko mai ko ke fa mai ko fe ku ua ia to le forma menga ko anga fe tu o le kele venga mala lola ko uru ia ko ke fa sanga be ia to le fo ia so uma ko ke va ai ia to le fo lunga le YouTube a fa la o ko le fe me ko ke fi we fai fe sini fo oi e fifi lau whanga, me umai ko whai mai ato le fua whai mai a mama, e lau whai aku. Ia, ka kowo, e le para aito le fua i se ka ngaka e whapea mai ato le fua ma le ai, ngā le tua lava. Aura ko ke mai mako, me ngai palafu, e le kungu whai mai o wākapu ia. Kali mai, o a wākapu ia. Ko ke malama le malama kua amangua. Le wa safa le kungu ui ko whai unga, wa safa le kungu ko whasalau. Na mo ve vesi e le kungu whapea, ma fua mea ko unga le whasalau, a te noa. Au whasala lau leo vangi, wa ve vesi e le tunu. Yoe, ku aku i ka ko whai whi au, wā ki lenga ve vesi e le tunu. Nei ni whamatalanga, mera lea, so se mea te alua ia te tanua, logo wa ai ele mea ngā, wā fefe tangata. Wā fefe tangata. Ea whai le mea lea, e kaunga ala langa lea kungu miskaria, e rengi au whangau la e whai ngā mea. Ai ne ma whai al kofi, alu ese.
Yoi. Yeah. Ka ko orfa msingonga po ai sa. Ai le se Yeah. me le ka ngo mai no mo le ke pili. Ai le kan ka isa nga ke pili. Ka ko orfa msingonga. Yeah. Ya nga. Per tala na ina le Yeah. pisa so ngem ka apu. Lai lon makal me kupon le vesi le tunu. Ka nga ka ia fai fa sa no fa sa la o mai o ko ia mai. So ia ko ke pe lo le nu a ku pe su ngami nga ko ke mai ai. A ku pe su nami Yeah. o manga fai kara ku pe. Ai se fai ku po fai kara ku pe ko me ia fai ngai ku pe su su. Se so ia fa mole mole. Ko kara pe pelo le tunu. Fa makala me sa mangu ia sa mo. Fa makala kala ia kupu ka ko pala mia pola mo ave nga ka fam singonga. Le ke kupu se me fa pe mo ave se pala mia fam singonga. Ai ko lumanga. Ya kala ngai o mangaku nga le wa fia me de ngon miskaria. Ia wa ka fin ka ko kala ngoai. Da so fina ngalo ia tatano. Yeah. I mean, right from the word go, yeah, why? Whatever nga kaula mo may lang o le mingskaria. Lenga fa so kai mai e foi. Lenga fa so kai mai kukuila e sau le va. Ia pe kai ange o al ke minga sau le va. Ele asa nga yo inga wo ia faia. Mela nga lenga i loa i kuai, whatever nga i loa, o le a fia i mara mingskaria. Ai le sanga me nga faia. O ke wo mai ngir va ai saul ai le sanga venga o foi wa lenga nga mai ia le kal sanga mai oe fai se a hu se pamul more fia mo fia fai pe por vale ia lenga sa wa le va lenga sa wa le va mai ku kuila ka ngu mai le wa le ima se me o fai so a le me ka mo fai ia wa le se me ka o fai ta ka wa nga fai lo ia we ave me nga lo ngi me nga ka ko ke le handling of nga me Minister of Communication, ale wonga fo fua maloke fua mea kau le wafu ma mea nga, e ia mase mea nga kero ke ai fua. E ia mase mea nga kero ke ai fua. Ia e whafkai o leo kau mai, o le fionga le mingskare sa wha so kai mai o. Ia ua mai la sau le va, ia leo sau e ringi pepe o whaia. Pero kulanga wha le tonu le nā le sa ia le makaupu ia le makaupu le ko ngu mai la va le se so fa kalia ia le menga mo me la ngai mo le fai le ofiso ka inga makala mo fa le ia wa le fa pe ke ia sa le nga va ngai ia foi i ngai upol ale me sa o le ka ka nga fai feu ko nga ingol sa o le va ngai ma fa singo i kuila o la ia le afo ia le security ale port authority a Samoa e alu sawa ia po le kanga inga ia maua ko se pe mika ia longo ile le makanga luengo kiuke longo ila ia le makanga luengo leo mai na ko mai afia inga me ana vela o ke le lopo ia ile mentality hoile o ma ko le malo ule la ma ko le mako me fai wai le anga lo la male melanga o melanga o ma ngai ai la kalia ale fo el fionga fio me fa ko ese le fionga fio me onga nga kamai o le o manga kula ko la ko le o ile puli le ai el ka kala puli o ko palmia el melanga ka ka wa ko manga kule le ia fa la le unless ala u fa pela ko le ma ko o puli me ale nga ia ua ia telefon ni taia. Malo, o le fesili na sa waitua, la menga le whaingi pepa, o le fesili na, la langa mafuanga le whaingi pepa o mene ia whina le atata noa, e soli kura fongo, la langa menga langa musa whai pepa, wa la langa whai pepa, e kusi mai ko kongu mera sau ma le va, ma mea langa nga mai ai, o mea umaranga, e kasi ale kali o mengai ma kwa soli kula fongol mena mo kup o mengai fa maungi ai wo le ingi pepa o le fesi dale menga kaura ile va ai fefe vai pele va ma ko fo le va la wala ko lo wa sau le va ai ingi pepa da me wa sau le va fa ka u mengai alia o fesi di manga ne manga mirka
La ma wa ke yo fa ku ese fuor ka mai ka i pale mia ele fe kwa se fa ku ese. Awa fa ku ese. Ese se me yang fa yang miska. Ona ra si me le fa ka de ku. Fa ka ni se awo se fai unga fai me ia. E kau le fai a fuang i susu enga. O lewa admit ka mai ka i pale mia. Lewa ye wa umanga fai mai i ka mai ka i pale mia. Fai se lo se fai unga. Fai se fai unga. Mo le anga i lu mo le kungu ata tano te sa. Wale mea ngā nanga le sau le ingi pepa. Ia ka ko lo le leia. A sau mai o pe ke malanga mai New Zealand, ke malanga mai Samoa, ke sau New Zealand, pe ke malanga mai Samoa, ke sau Australia. Kanga kua kua lava i le sau visa. E ke koe mo moli mea o ke minga e ke le ente ko kong, me kongon malawale le me le iai. O ngā e koe whai e ngā me e koe fo i mai kongon malawale. E koe fo i mai. E ke le sau fafo. Mai dai mo me o vāo māro. O le mea whinga kau le vaa lea. Ngang kau ngō mai e lese whakanganga. Koe fafo i ha. Ala mo waro le vaa i sa vai. Lea mo waku e fua le vaa i. Nganga sau wafa mai le vaa la kawhi. E se pepa mai. Koe o ese ngeia o se. Ale ai. O le aloka o kosu e sue. O le mea lawa kupu ngei. O sau le vaa sau waru sa vai. Ia mangi mau fa makalanga fa minga uma sa vai ko sau I a mai miska dunga se fa makalanga. Mena le adata no le tesa o le wa sau ngai wa kasi la ka ko inkia le wa mau. O ka ko inkia le wa mau mai I me Jesus anga ngai ia lo be mai ai le sunga ia to lupe o ni ngone. Kasi le miska kasi le miska makua ngonga le o ia le ko le fi ai I me o le ia venga le fa ko la fo ia ku le epa. Le mua le miska le la sa wale upu ke fiu ke sola e toli lava oe le tunu ke fiu ke famai e kori lava oe ka ko o mai luma mai ka ko on nunga le ka upu le ya deo si la fia me ia le wo umanga admit ia fia be fa ko ese fia me le ngu I de si me ka ko finga pa me le fakat ka le ngu la fai unga tong fai au ko fa maro lo o ko ko mai ngisi miska e mai sui o ko fa maro lo o fai unga ngalo ava ia pe o le kala nga ta noi lam ta mo uma fa ta pu le la sa ke ko fai ngare Mano ia o te talitonu fo ia ata noa o le itu atu le ava noi fai o tato po kalam ia o le fa pe mai mata o tu si wo mana fa tal noa mai ia olo o ia na sainia ia le pepa o le va asa ia fo ile ia tiute a fo tiute ine tua mea ia sai le va ai e kiria ina mea sai le va a wa uia o te fa pe atua tato ho le mele sa no so o tai sit a ta ulo olo ia le ia se pelo pe olo ia ole a fo le mea ole a fi mai ina mea pe na o ta vale le ta le sa ngai mai ila na sa no anga fa pe su tato po kalami a le ta tala no atu e avele ele stala ta vale la lo malo e anga ai oso mai ai oso ngai me ia o ke kari kongu ia tala ia tal tonu ai me sa va ai e o tal tonu tala fai mai ma wai fo tato tan ia le foi fa pe mai ia ma to autostusi ma to autostusi ia ai no pe moni o le fo ina na local to fine sa ve New Zealand pe moni ia e mongi umanga kala wa o le mea fo ile le fatu o le fai fua wa u ia au kele nga oi ai le se ia wa mo la ko au nga oi ia to le fo na me na tfisa u no ai fita tala tali ia le ride olo o le tulanga na le tau mai le a fina le ia tato no le ka ko ke anga ia sa vea tato te le anga ia to ni se tanga le ride fasa lawa tala ia le tato te anga ia o le mele fina le no ia de beta le mai olo ia vai oide na fulfula sa su to le fo le o te tau tala tu ia te o mal temi nei kwa ke le ale mangu o loko to le fo ia sa no ngai nga fa nei ia fa long mai olo o le tari le wai fa mai lo mo le tu no ma tu sto singa pe a fa pe mo ina tari o ngo sa i se fa se komisu su en ave le yo kari e ke le sa we kari mai ma ko fa pe nga
e lo se famisinonga le mga mia le tunu le mana mia su ora mai o kari le o ke me su e ko e nga wai lo kwa lo pepelo le su e le fe se bia fa nga sa pepelo mai no mo mga family si miska e le sa le ba nga ke e le fe ni pepa o ai nan mia mana ye ora ke le lo ka kala ora ke le vinga le mam lam le ku o pepelo o ngo sa ia o kari o sa io kari se ave con komisi susu a le se komisi susu e le ama se kal kong ya olo pa mo le lava o au kari o fai mai ngai e le ia e le va dia sa mo o ia da sa le kari mai o fia ngi o me e ke kari mai ai me da dia o tadia tuna inu ku au kari nga se fai ke me fai de a le se komisi susu e mo kwa pe pelo au kari nga fai mai ata no ia ba tu ia le aba no wa ta tonu le wa nei ta tala fo pe ya ia ba tu fo ile aba no ai te fa so i fu mai le mamalo se ta wa tu no ma ta tau ma vai ai Pastai telea anu u mo le foi mo le ava no foi le tai au pai o na tatou fa so ai ia le tele mata o puro fa pena on tu lai mai le aso ma le aso ia o le nei temi e fia mo le atu le fa tai i la usunga e me se foi le pionga to le fo ia mo le ava no fai ai o na tatou fa so ai ia i mata o puro tu lai mai pea ia a o fanga solo foi le va iaso ma le va iaso Yo le matou talo ia lo fangia le tua fuafuanga uma lava o le nei aso e le tatou atunu ia ai mese foi lana tapua inga ai mese foi ngā ruenga la ufionga uma la ufionga tole fo e le nei aso manu te reina fuafuanga o le nei aso ma fasolonga o ngā ruenga ia o le nei fo i vai aso pa tai mo le ava no o pai ona tatou tala noa alo fangia e le atua ia fa alo lona au alofa i lunga le tatou atunu ia o fanga solo ia ia tiute ia e pe ona iai ia i le nei fo i vai aso ia la matou fa matalanga le na ia wai o le o te taritonu ia o le aso le a matai ia ta alonga o le ipo langi ta alonga o le lakapi ia tau ina manuia lava ia le mai moanga le tātou atunu ma le tāpua inga o le tātou au i falani le nei fo i vai aso ia malfanga solonga o ana talonga ia lo fangia le atua ia le tapua inga le tatou tunu ia ile nei fo iaso ia me se foi ia nga luenga fai pe ona ia lo fionga to le fo ma le sunga no ia lo fangia le atua ia fa mangalo ko se upu le tau tamali i la wala fa fonga ai ia manute leina ia lava singa umalava o le nei fo iaso fa soi foia no fa soi foina tole fo ile nei fo yaso male fa nga so longo tute ia masani pe ona yai ia fa tai ai no mo le no tato to fe lo ai foi ia ile fa fio le sape ava tu ia le soi fua ia maleola o tato malava ia fa soi foia le tato tunu ia fa pena na lo fa le tua e fofonga uma ai fa soi foia malo fa tai la fionga le ata no al te sa tatou faia fa pea manuia fa tai foi mon tatou po kalami ni yaso ai tatou te toi filo ia taia o le aso tofi a taia o le aso lulu le nei tau lava nei te wa ele fia mafuta mai ya mato ia o taia o le aso tofi o le aso lulu le nei ai manuia tele ia toenga o to ne yaso fa soi foia ata no te sa anu pe ya ata no ya soi foi pe kau fa inga lo ke piritu do de le la ol sawan fan ma ya man le ya so no fe mara ata no te sa tai la ya tai man wi fo ne ya so fa tai ia faafetai ia o le tatou pokalame na mo le aso tatou faamavai ia o loo folo mai ai tua tatou talafou mai le ata noa le tisā mo le atu le faamālō ma le faafetai ia matau e faamālūlū atu ai foʻi ia o toʻatele o tatou sa alafaʻi mai e fia faanogologo foʻi le afioga le taʻitaʻisili i mea o loo tupu mai Samoa ia ae lē mafai lava ona faagaloina i le mamalu foʻi ona mālō asiasi mai ia mai se foi faaululuga o la atunuu ia le afioga i le taʻitaʻisili po o le savea ma tatou taʻitaʻi tausaga e tele
ia lea ua mafuai foʻi na le oo se tatou pokalame ia aso sa foʻi tutou e faalogologo foʻi i lona tilifoga ia ma ave foʻi ai tatou faafesili ae faafetaitele le api o foliga ma le youtube o le tusitusi mai faafetai mo faamanuiaga faamalūlū foʻi mo le tusitusiga ua lē tautamālii i lau faitau ma lau faalogologo lenei taeao o le maimoa mai o le malo le atunuu i tono falefaigaluega manuia galuega o lenei aso luga foʻi o le ala tele le feavea ia foʻi o pasi tele faapea foʻi a o loli o tamaʻitaʻavale o alala vale sa o faatautaia le malo le atunuu ia ua le saʻiliga o le tamao aiga mo le manuia ia faamanuia le atua ma ave faatasi saoga lemu lou sa i lenei aso tapuaʻiga matua ia tapuaʻi faatasi ma le agaga paia o le alii ia e manuia ai foʻi lenei aso ia mamaua ai foʻi lou fiafia toʻaga e ata ma e pesepese ma ua i sesi faasiliga malosi mo outou uma ia ae faasoifua ia Samoa tatou feiloaʻi taeao ma le tatou dokta i le fetalaiga iā le ausa. Ia e whiawhia lawa e toi whaatana whātu i le nei fo taeao o tātou telefou mai Samoa au inatu le langolango mai e Miti Edwards mo nalo i melepone au Satalia Paula Banks ma sina le Burton i Christchurch i New Zealand pa whangu le ala misa i melepone au Satalia ma le fionga ia wālai Felicia Ioane mo nalo i Honolulu i Hawaii. Ua whaalia e tangata pālota o ritu mālu pālota o Sāwano i le vaa o whanoti e le tai o na lava ngā ruenga o le lato o wala i Sāwano i le ngā ruenga whaatope lea na avatu nei e le mālo e toi whaalele ai lea a wala lea ua lato mori mawina pēnā o le selau mita na whaataina a o lea ua toi whaamuta o lea ngā ruenga ua toi a whaoso nei lava ina ole a fai le whainga pāno tāla i titi. Sa noa nisi o sui o le tu mālo e alala ma pāpā ao i le vaenga o le tunu u whawhetai i le manatu atu o le mālo a i le i tai o na lava le ngā ruenga ua whaatino e te tau o na whao popo le isi lua i le toru se lau mita o na e umi le ala tele ma e te tau o na whaia whaale lei. Ua whaamauni e mai le whaatonu o se tasi o whaala putonga tu maonti o lo ngafa mga luenga o lo fisoso nia i tangata e pule i o lato soipua i Samoa le sunga i a Carolina Chong e tusa ma le lua se fulu tangata na pule lava i lato i o lato soipua i le vao le tausanga e lua fe suriva i le lua fe lua. O ia wha maunga o se tūlanga maulunga tele lea ma o lo whaalia mai ai le maale ale o lo iai le nei mata upu i tonu o Samoa. Whaalia e le tamai te pulea Carolina Chong i le vao le tausanga e lua fe suiva ma le lua fe lua e tusa ma le fitu se fulu fitu rangata na nonofo lava i la tou ma pule o la tou soifua ma o se whaafita uli o lo a ngai pe iei ngā ruenga ale whaatahua o le ola e tau whaititia e tusa lava pe ama le lua se fulu tangata i le tausanga e whaamuta lava e i la tou i o la tou soifua. Ua whaamania nei le komisino whainga palota tuia whelolo John Stanley o te ena nei e se tangata palota o le tu malo palota o le vai maunga tolu na ia palota whaalua i le whainga palota le titi ale ai tu malo. O le te ena i la o tu ua inga ua ave ai lo le mata upu i le whaamasinonga maulunga ma o le afufonga i nai loa le mata upu i le aso lua lima o le masina fou o ki topa. O lo tua ia e uso masanga ma le isi e lii e le stala e pālota mo le itu malo wha pālota o vai maunga wha i e le tua inga a e na maua le wha le tonu a o wha ngā solo le sekina o le lola i le mai ai o le whainga pālota tele o le lua wherua tasi. Na maua ia le pālota whaalua le isi e li masanga ma mōlia i loa i le tūla fono o na ua whaonga e le isi e li o le masanga le pālota po whamatalanga
o le siali o le stalaina I vai maunga tolu ai le foi to sau faila na panota I le vai maunga fa ma mo lia ai loa ona ua ia whaonga wha mataranga uma mo lona uso masanga o lo le stalaina I le vai maunga fa sau no tu ia whelolo soli tu la fono lea I tu ainga ngai uinga ma e mawhai ona mo lia ai oe ma whawhale pui pui pe o se whaasalanga tupe. Tana whae ua whaalia manilo e le ofisa sili o le stalaina o e whanarau mai o e maliliu mai whae pui pui na le tō wha ia fiu whaora tane poni whasio o loo whaipea matula mai se ese senga o whainu mera wha mawina mo lea vaenga o na o le mauaina o matu o wha mtalanga mai le tunuu matula mai e loa se lape ile nei au nanga I wha mamunga ai mei se lava I la tau e whana nau ma wha le tonu pe o le ato ato foi o le manosi o le tino ma le mawhau ai mei se I la tau ua silia ma le 5 tau sanga I alo la tau matutua o se isi wha fita uli o I la tau ia lalam papa au ia fio anga mai tu malo tua ona o le mamao mai le taulanga e whaawhainga tahai o na whao o mai ala tō whaamatalanga e le ofisa ia pia nei. O tala nau tū whatasia mō le nei fo I tae au whaafatai le whaafonga mai manu te leino fōwhanga le tātou o tunu I le nei aso tātou tue wheilo I fo I le whaai ungo le nei vai aso I le aso sa mō se whaapoponga o tātou tarafou manu te leina le tātou o tunu I le nei fo I whaai unga o le vai aso ai whaasoi fuia.